Talo fala fa usi milfa fonga tatu talo le tau pe fa le official vai tau de tau nei. O le so langi le tau o tu la vai so lua de so fo fa me le official vai tau langi le tau le so nei. E o le so lua I tu tono Wellington manu ula tamai. O le vai talo le tau tau po Hawke's Bay ma wa rapa langi le tau fa pe na tau naki fa nui manu o tu makapiti langi le tau le so nei. Ia o le nuu o Marlborough he tai me vai nei timu au kilani le so langi le tau e pe ona fa I lo mai. Vai le motu saute le so mutua langi le lava le motu saute se vanga e le kango na ye nei timu ni se o taimi. O le malulu le motu saute a matamele I vanga I lunga sfulima e ma fanfana lo ya sfulono nga I lunga lus fuluma le tasi. O le telenga le tunu ni aso ma tele ina langi le tele vanga le tunu. Vai pia I le so a wa lus fulma le lima le fu le ma fanfana lus fulu iva le vevela. O le angoto I le lai le so Wellington le tato no le iva na ne le fiafi. E oso ele la tai au le to iva minute I le ono I le tai o tai au. O le fu le malulu fa mawina mata mas fulu tolu anga I lunga sfulu lima I Wellington manu tua oi. E ma fanfana sfulu valu fa solo I lunga lus fulu maletasi. Tala o le tai le so Wellington e pe le tai le te o sfulu le tai o nei. Sua le tai le afo le fa le fiafi to I pe le tai le te le titi o le afo se fulu le pona nei. O polilua sua le tai le te ole iwa I le tai o nei pe le tai lua sfuru lima minute te e le tolu le fiafi to sua le tai to sfuru vali minute se fulu le pona nei ia le tala na o le tau ma le tala o le tai mo le sile fie le atunu ia manuia ta faonga faa au o le tau sang fau ia mo le to tele o le atunu o le ofeanga I pea ma ta faonga o le nei vai tau mana ia to foi me foi le ngā lulue po le vaso fau. O le swing o le tupe o tātou I le nei aso tasi talani usila maulau tupe Australia e valus furu tolu sene. O le tupe Amerika e lima ono sene manuia fol tau sang fau ya o toi Amerika ia maisi o territory uma o Amerika ma state I tono le Pasifika. Tasi talani usila maulau tala fiti tala luas ful fa sene. O le tupe Sāmoa le o tala lima tasi sene I le so. Tasi talani usila maua le pā angatonga, tasi tesi ma le lua ono le pā angatonga I le so. Ia ma le tala Sāmoa le o tala lima sifuru tasi sene I le asolo nei. Ma le wia tele ia la foina lau seileni wha malolo au mafola ina yo ainga Sāmoa. O le amano whamrianga wa soifua mas whanau, o tato emaili level na aso whanau at samoacapitalradio.co.nz pe afia mais whamrianga. Ia, mano lava, tai. O le tusfai taule nei e ftai alai nei foi e lato uma wa whamanatuino o lato wa soifua ma mai le I le Samuelu mua lona mta upo sifuruma le lua a le foi upo e lua sifuruma le wha tau lava ina matatau o tou ia Yehova ma au auna ia te ia ma le wha maoni ma o tou loto atoa a wā ia o tou manatu I mea tele wana whaia mo tou. Ya, ole maule na matango fiele mau tai ala ina I fo ia o tou umalava kamana tuino tou wa soifua ya manuia tele o tou wa soifua nei tu lale ne fo yaso. Ele yaso mawana faiele tua Ese ai ole nei aso malona taua Wa ato ai se si tau sanga fa au popo lo soifua Ono le lofa o le atua malana pule fa a soifua O ai ele tangata wa ia manatu mai ai Le tele o nei tau sanga wa ia foa I mai Fohi le atua le vi inga le wha manu ma le wha whetai Aua ua ono mea matatau ai Ia manu ilo wasa whanau Ia manu ilo wasa whanau Tua Ilo wa sofana
aso whanau, e manuia tau aso whanau, e wha manuia le tua. I tau aso whanau, tua ele ma se uolo na fina ngalo a sa moli moli le nei aso e ale le tatalo le tua fa fofonga tatalo o le tua e tali mana o ia fo'i e mali e ai o tato mana o Whaafita uli whetai ai le olanga O mai o le tino e tapa tau tali ai le malanga Pawhetai le atua i lana wha malolo Mamana mai malo si ai maole le tele o nei tau sanga Emanuelo was a whanau, Emanuelo was a whanau, e wha Emanuel e tua. Ilo was a whanau, Emanuel was a whanau, Emanuel was a whanau, e wha Emanuel e tua. Tau aso whanau Ia fia la ia le tele o au me alofa Me le aise me alofa sili nai le mana vaola O le fina malo le atua Tia ele maseua awa e wha I fo I le moto ai e toli fo I le matua Mai le tau pati mai o ai ngana lua Wa vena wa ai ia e mamana le atua Tatou tatalo ia wha o popo ina e le atua Si aso na se mana o laua tua ia whai a pelo fina ngalo Emanuelo was a whanau Emanuelo was a whanau E wha Emanuel e tua Ilo was a whanau Emanuel was a whanau Emanuel was a whanau, e wha Emanuel e tua. I tau was a whanau. Tala whātua le tino mālo so I fuau si mea le whaafonga le wawa aile nei tala foi o le tala whaasol pito le langi mena tupu I le so I tausanga mawai I le aso lua o Januari o le so tausanga I 5 tolu tolu o le taitai o le kālesia ka toriko I suafa ia Mercuries o ia le urua I pope ua suia lona ingoa ia ma whaingoa ia pope Ioane le lua Pope John II Ia le utatou iloa nei la so se taitai o le kālesia kātoriko tula I mai e suia lona ingoa. Le sol tausanga e tasi valu. Na whaavai ai lea o ngā whaapitoa lava I pere tānia e tau le British Institution of Civil Engineers. Le aonga nei au tau ina I la tau I le tomai tau Civil Engineering. Ia o tūlanga tau insinia ia e whaianga luenga te tele. O le sol tausanga e tasi valu ono o.
Na mauai le isi pāneta fau e tau o Volgen. Poto ia saenisi po saentisi peri si falani malato talatala noai. Walato maua le isi pāneta fau o Volgen. Tausanga te si valu ono sfuru le aso nei. O le sol tausanga te si valu fituiva. O le tangata kirikiti Australia suafa ia Fred Spofford. O ia le na whapea na urua I maua ia le taunga le tau talonga kirikiti o le hat-trick. Tolu ia pē I le overtasi. Talonga kirikiti na whaia le wa Australia ma engelani sa whaia lea I te tonu o sini. Tausanga te si valu fituiva. O ia le urua I tangata kirikiti wa maua fo I lea fo I tau le hat-trick. Pero whai atu. E ono whaatea. Ai tolu pē na mauai. So o ale tolu. Whamawina o tal whaasolpito lo langi le sol tausanga te si valu fitus furuiva. Tausanga te si hiva o na aluatu o tangata whai pisinisi Amerika e suafa ia John Hay. Ia ma whaia ia lana tūla fono. E tau le open door policy. A matau na whaalau loa whatau inga Amerika I tutonu o le malo saina. Ia leo tātou loa saina o le maketi le nau mai atunu o le langi hi whaatau o tu iana o loa. Ia o nei tele tupe mawai. O le sol tausanga te si iwa, fast food male iwa, na filifili ai, mo le taimi mua le urua I kovana o le nuu leo Puerto Rico. Puerto Rico e ilalo le pulenga Amerika, ia e peio le tangata suafa ia Luis Munoz Marin. Ia o le urua I kovana ke mukalasi lea o le malo Puerto Rico. O le tausanga te si iwa ono sfumale fitu, o le tangata sa autu e iati whanga o Ronald Reagan, o le so na whaatautoa o ia whai makovana o California, ia lea fwisa avea o ia Palestine o le malo Amerika, ia na walu lava I lungalo na tūlanga. O le so I le tausanga e te si iwa ono sfuruiva, o le tangata Australia suafa ia Rupert Murdoch, na ia whaatauina ia le newspaper ma avea o ia maona, bo le tangata ana le newspaper o le The News of the World. I le sol tausanga te si iwa onos fulmariva. O tātou tala nā, te maua le whapoponga te masani whaftai lava. O le tutua ma le au nanga le nei le siufonga le lau mua, o le teimi leo a... Toi sifuru ona minuti ana tā leo le valu, e o tā pena me fwele vaenga o telefou, o le tātou ritio nei, o a telefou le nei tāi au, pe ona ma whawhilo e fwele tāi au, ma le tau whasili la I leu manga lue whatasi atu, e le porokalama le atu tāi au. Pe o nei le aso mua, ia po le as tausanga fou nei o tātou ainga I Amerika, Hawaii, ia o Amerika Sāmoa, ia toi whamanuia atu le tausanga fou ia te utou umalawa, whawhtai ala mahuta mai. Telefoi tātou pāanga e foi tausanga mai aso mai I tawhaiwhia o le malo tele. Ia, o wai pe, e se a foi I le tawilinga o le soifuanga ma leo. Ia, tawilinga foi e lalulangi na whaia le atu. Moni la, moni. E le tutu sa so tātou te iei, e malo lo, ia, e ao le situ, ai foi le pongsari situ. Ia, le nā. O le ala leo wala, e tātou, ia, ai, whamanuia tele tausanga fau, ia, ilo tātou atunu o lo whafonga mai. Mana ia lava ia le mai tau atu I Sāmoa le nei vai tau le saonga le mu wa o le talamonia ana ini wha lawe tupu o le van sau I tātou news mai Sāmoa ma wha salalaunga ese Sāmoa o le talama le au mai pi o le au ngā tele o le whama I te min nei le tututoloina o le taupule I whalau whasaina o fi le mu e tātou tunu o ias fia ia le wau lia le so lua o le masino e nuaru. Ia, ele ai mas tala whanau no maua mai. Saonga le murunga o wala, ia te whalonga tu lai. Ia tal si e whau au pēr langa leo, nei la sa malolo I Sāmoa, ia whapena fwe tātou nei niusi. Ia wa e ta ua le vaenga lea e moni lava le whamtalanga. Wa wasai mai vane whafonga le atunu, la tawa ai atu. Ia o so mai lea tala le. O so mai lea tala whanono. O so mai lea, ia, e mai sala mo tūlanga o tāwale afi. Ia, le nā. Le teleo, ia, e peitai, e Sāmoni. A tonu au ngā fo I le tūlanga lea o le tuu atoa taimi o le ofisa o li malo le malo, o le ofisa leo. I le matua sa ili lava ia whala au vela whasai. Wa le fta maua tu, le ua toa mautinoa nei. O le tele nei, le fo wai le
le pokala me leo nei e foi nei whanau o lea e ngaruru ai ia pe o lewa matana whama ite ia ma wawa ai le te leo o la tō lea fi whalawelawe ia wale na leo tu asu ele ava marosi ia ai le o maua ele marosi o le si vaenga le tu atu au ina le te le whawhitau ni ma la veta vale ia e malo tatou tunu nai ngaluenga leia mo le vai tau tala mana ia ana ia wharongolongo me fia wharongolongo tu o le sanga le mu si ia tu telefoni va tu ia ma pe vala mai foi ma tu tilo tu ia ta ni vai tau le fia mai mana ia ma tau le la vai ia le ngal fa pe mai ia tala fa no ia na malo fola tatou tunu io e voi tatou la o samine ia so mal vai ta ele ia fa mina tu pelo tu sanga le mu ia mi se foi o le mea va vial masina ia ta penanga foi moa e o ngal fa nau ia e manuia le alo atu i fianga ma ta fa o le nei as pe o atu nei stala fa no foi stasio tu no i fianga le to son fo po ia pe o te lupo Switzerland le ia ina no vai atua il tala na e pe mo se far kala pe ele la titil fa la vele to te lo la to le e maririwa ia ai fast food se la sul lima la to le manunu ia mu far kala ia o anga ia o tu langa far kala pe fo tato masani man tu pa o lo musika ia ma fe e mori ia ile temio o fianga ia ele o lo apo anime o tupu mai tu atu le melo ele mu ku ko nga se mai ku ka ma tu atu le pa ia ai lo no winga ia o se fale tele le fale no va ia tu fore lui tu la tel no umale stas fulu la wa tu sang fo el temne mu tu ave vela fianga ia mu lo mal farkala ia talsia o le nei aso ia lo tele atu poka la meni tatu wo ye ma futa mai lo fatu sunga ia ene fale aloto le ma futa mai to tua to no fila ma futa mai America rio te son foto ia ngalo fila pepe ia o le lenga le ota fa tele lava filma lo tele atu ia pali me se utu ia se tatu pa ngana luki mali tio ia share tu tatu Facebook fa mole ina ia mo fo inicio na tunu tatu fa sa longo ne yaso ma no fa mluia tu pelto son fo ia la tatu watu fa fianga ia e vai fo le tu la taya ia le tu le ne tiu fongo le no mua Leo le
ufufonga o le la mua. O se pao pao pe o pe a ilunga o pe au wanga ulo na la ma ua ta fea i le au motu o le taula ma ua ta fea fo i fo e pe o le ngoto o le maa le le ai o se amor moe tau tai mai o elo leo mamoe le tua o Israel Jehová tau tai mai Vai, vai,
Tafianga me sunga ya vania toloa ia malpesira na tautai o e foronga nei tausanga lua felus fulmanono le am talia ya manatu le a langi le foronga le tausanga ya tano le li mel malosi tautai el foronga mana ia ona fatunga ia na tata mai nei malu falongolo e o ftau le a foi male to file mo ni tao ya le na e na foi se lengona a manatu a foi o le a fa pena ona to file mo sango le multa to foronga a matatu ni tao a matamai na file so mo ya tato walu ai pe ya le na ya mana foi a to manatu I temi foi o tua nai ia e nga foi me tupu tua nai e to a matanto e va ai I le mama wa me monia sfulu masina sfulu masina fou le masina fou le aso le lu mato tato na esa lo vina la kadato fo le ia le tupu an ia o mai le ia so ta oto foi tato fo nga tal fe ngai maleas le ni matati el tau sanga le na mai nei na usia o me monia le ai mas matati esa wale tala Marilyn fan wa tato masani el vaenga le nuia tau sa fo ia e suia le tau sanga ai tu mau pe tanga tamana me fai ia le utal valu te fo I me festa tu tala e fa gol proclame ia pe mai ata tu tala mai sa mum telefon nei taus mai el fa fonga e whamani atu telefou mai Sāmoa lo tātou tunu uli nei fo I tau sanga fau o tātou lia, e le anga le leima le lofo lo tātou matai. Aero maia o nisi neo tala mai Sāmoa nisi o meola o tutupuai. O le ale toi tua vanol mtanga ruenga o leo, e so o se tasi lava le au whainga ruenga e moa, wa likia I tua whaamtalanga o se o sa whainga o lo tā pena mtanga ruenga. Wa yelfo whanga pe on whaalau I loe le fionga, le sui komisena mtanga ruenga o leo mfalpui ma le ola toe fota ina, le ia tau Samuel wa whamsanga. O le tuli motu lava malenga ruenga, po le modia lo ili tula fono. Na whaamauti no mai fo ele fionga ili pānemi o le atunu. Lo na whaatunu ina o le sui komisena mtanga ruenga o leo, e whaamaloro motu loa, pe molia le tula fono se tasio leo, na ia longo ina mua se ainga na nga ia se tasio sa whainga. O atu galunga le fionga le pānemia, o le liki whaapeo whaamtalang whaelililo I o sa whainga le mtanga ruenga, o le lamatia fo leo le soifua o malu le malo e whaatino ina I o sa whainga. Bei foi o na seila fia le telo ia ngai o inga le mtanga ruenga, e maua mai lava I lato e tang fia whala au whaasaina, o whala au whaasaina me whaitino, whaatase mala au malosi me tau tia le whaatangina le atunu. O lo iei pia Sāmoa e le se furma le lo masino le whaata waina, o le te e atua Sāmoa e le ofi mai o whala au whaasaina I te tonu. Ma o toi te talo toi le sui komisino mtanga ruenga o leo, ia I lato umolo whaia ia mionga o le liki o whaamtalanga tu pito o sa whainga mtanga ruenga, o lo matala le whaitato o lo na ofisa, e whae loa tuai swafau I lato nei, ona e le tau o fia so I fuo nei leo o lo ofo I natu, mo le pui ngol saongo le mulau telo le atunu. O lo matala foi le whaitato o le ofisa o le komisino sulu whainga, e mawhai o na whaato ai tuai mata upo whaapea. O le whailo inga lau tu stala ma le sui komisino mtanga ruenga o leo, na ia whae loa I wha maumau o mtanga ruenga o iai le teimile nei. Mai le aso iwa o te sema, e anga I atu I le aso luse fulmale tolu o te sema lava, o le lua hafe luse fulmale lima, na whaatino ini o sofa inga se fulu I tono o lea vai aso, mai to a whasa fulmale whātanga tana tau fia mai ai ia o sofa inga, e tolu se fulmale lima alii, ai iwa tamaitai, ma o ilato umaia na maua atu I whale sa nga I o sofa inga, e modia umale tula fono, ai mawhai ona toi whaamatu e se atu ilato pe a mai o lato whaamasinonga, pe a whai ere o a whai nai nisi o ilato. Wa amata le nei tausanga de masina momua I le oso ilunga o le tau le pensini po le swau uilo tātou tino. Wa whai loe le fionga de minista o tupe le fionga mulipola ana rosa ale morio I se pepo whaamtalanga. O le masina le nei o Januari, wa si itia I le tau le pensini I le 5 le lua sene le lita,
Lea sa lua tālaiva se fulmalelua sene le lita i le masino te sema, o lea ua lua tālaiva se fulmalefitu sene. O le kiso wa si itia le se fulmalitasi te simaliva sene le lita, sa tolu tāla se fulu sene le lita ia te sema, au le ua tolu tāla lua se fulmalelua sene le masino Januari. A to ai malkarasini, wa si itia le tasi tesi malelima sene, sa lua tāla fitu se fulu sene, wa lua tāla valu se fulu malelima sene le masina le nei. Fai loa le fionga le minister pepo whamtalanga, o le tau o le masino Januari lua afe lua se fulu maleono, sa fofua mai i le okaswa u mo le masino Novema lua afe lua se fulu malelima, sa whapea o le tau numai ia pia, ia te se mo le lua afe lua se fulu malelima. O tau mo o loa swau wha maina ma swau u elei wha maina na toi tia mo le nei masina. Mai o se masina sa whaingata ma lave lave mo le marketil swau. Lea na whai loa le official tupe na tāpunia whafua se i le malo a Amerika. O no le tapuni whafua se i le malo a Amerika le na wha o popo atuai idu i tau wha te tau upo whai o malo lolangi ma tūlanga i le tamau ainga. Whata se mata apu tau i le mautonu o lo i iai le sapalai na whaafia ngai male marketil swau i le tau sanga atoa. O le waa fau o le kompani waa a Sāmoa sa whata oto e le whainga malo taluai e taunu mai au le i o atu i le kirisimasi male tau sanga fau e whaongai na mole fisosoni atu i le to o telo ma malo le atu no fe mala ngai i le vao mole whanua masan lolonga. O se fuafuanga e suia e le vao le MV Lady Naomi tolu wa iai o na wha le tonu. Peitai, na wha i loa manino e le fionga le pandemia, le fionga le laule le male topolata e vau fosi Schmidt. Mai le whamtalanga le fionga le liminsta. Lo iai ia nei susu e ngalaiti o lo te tau whatino iai. Ono le whatoa mau atu nei, e te le tūlanga o le fisiringia o le mengo le vaa le mo tātou. Ono le tūlanga fo i le whapea e le o atu o toa tāpenanga i lona saunga le mu. Ia mga whatauli maina mo le vainu. Ia ma le tūlanga o lo iai te mire nei. E le mawhai e le vaa lea nau whale i tātou wafu. Whaisi te leo le vaa. Whaisi papa o wafu. A le vaa e whaisi o na te le tele ma le tūlanga la lea o le whapea mai. E le iai se teimi na tātou whaangai naini vaa se lua. Capmarangs. Te peo alia. E le lei alia o wala iti o mea mawhain whatūlanga. Au se wha te le whapea i se tūlanga. E lua ni wha ai whalangolango iai. Le te leo le wha lea. Ia male so tanga i le o ngā tonu. O mai whamtaranga i atia o ina le toi fsiringi ai. I tūlanga o saunga le mūma le tunu. O tele ngā luenga o whai le wha. Mau o mai tau ina fo i le tūlanga wa batu ia. Se su enga whapitoa. Inisi o company e le ia la tau le to mai whapitoa i Marines safety. Mai o lo whatari te mire nei. O lo whatari polalisia ia inga whapitoa na maila i o se whainga. Na sau no le fionga le pandemia o la whatu le fionga le minister le mtanga luenga i fito i tonu ma le mta opo. Le fionga le sui pandemia i ato e lupe po mununuku o semo. E wha mai a tūlango suenga ma o mai reporti lumo le kāpeneta. Pea na sau no le fionga le pandemia le whilo inga malau tu stala. O le malutio soifua ma ono le atunu. O le tūlanga tā ua le te tau o na le alo ta malai. E le whaato anga o le suenga e wha te tau i le vaale nei. O nei whai si lolo wā o le vainuu. Peitai e ie le vaa fōlinga tutusa ma le vaa fōsa fōfue au maia. O le vaale o le lulutahi. Sa whai malanga le vaa o pia ma Amerika Sāmoa. Mo se te mele, umi. Peitai o le vaa fōle sa fōfue au maia. Sa whai ngoina o le MV Lady Naomi lua. Na iele fōfuanga e whaaluina ai le se le nia lua se furma le tolu miliona tā la. E mawhai o na ia aveina le totelo le pasa se 5 se lau. Ma ta vale 5 se fulu. O potu whaapitoa mo malo whaalolongia po le VIP. Ma le potu whaapitoa mo i lato i eimana o tu maua le soifua. O talafowia, manuia tele le whaai unga le vai aso si o tātou tunu. Wha soifuia.
Talaflava o le whaapoponga mo talafau mai le si ufunga le lau moa mo le nei tahao o le asolua Januari lua whelua ono. O le aamata whanga solo na longo le Manage My Health tangata ua awhia le whaafitauli le ana mwhaiona Southia i tutonu se tasi po o nisi fo i whaamaumau al soifua malolo i nao tangata e puipui malu i ai le au nanga e au noma se whaatanganga sa ilo i le aso ana nafi e le vaenga sue po le ale te leo le awhianga o whaamaumau o tangata o le tali tonungo le Manage My Health e le vao le ono mo le 5% o tangata ua awhia mai le tasi tesi ma le 2 miliona i lātou o lo o resi talai. Na whaalia le polisili Vino Ramaya, wa mai au na longoina le ofisa le komisina mo whaamaumaunga ma whaamatalanga i puipui malu i ai le taito atasi ma ua longoina fo i le ofisa o leo. O whautoina se tamaita ai Dunedin tangata whemalanga ai ina ia siaki po o whaatonu o lātou wa wanoa ma tutongi pase se waalele. I au nanga sao o na yafe tolu se lau tālana tutongi e lona tina matua moni nufua se lua e na ole alu po le sau whaatasi mani ato mai Wellingtone na tā oe peni o le manatolon tina. Na tutongi sao lavalo na pase se malona nufua nga ile e New Zealand peitai na tutongi lunga le upenga tawa ilangi le Cold to Cage. Ana whaapena tutongi sao lava ile e New Zealand se manue ono se lau tālala na tupe whaasawina mai ia whainga malanga ile asutolo Januari mo ia malana tama o le taimina lolomi ele ali poti na maawaia le leite o New Zealand o le taun malanga mai Wellington e mo Dunedin mo le nofua ma le ato ile upenga tawa ilangi le New Zealand e wha se lau tolu se fuluono tā la ale tangata e to tasi ina usila fia le tinalo na sasi na telefoni ai le Cold to Gate ma ai oie toi whaafo i atula na tupe o na ose sasi na tele i mawhauwhawina peitai na taliane le Cold to Gate o le pasese lea na ia tutongina e le mawhaio na toi whaafo i pay refund na sauno Chema Rasmussen o le Consumer New Zealand. A alu le tangata e su e se upenga tawa ilangi e yei taimi mua muali aliane se upenga of sota inga e le o se lala au tu o se kamapani mai maasani fo i ona tutongi upenga tawa ilangi ia ni tupe te tele ina ia pito ilunga la tau au onanga pe a su e se tangata a upu fo i la tau te whaongaina e whaafolinga mai ai oni pa sese tau ngofie e ui la o se tūlanga whaanono tele peitai o lo ofaya e tu sai maltula fono ngā ioi ngā ia fo i au nanga pe ona sauno le Sui Consumer New Zealand. Ua fiu se tina au kilani e tālo sanga le maloina ia whaatupe le whala au le Kitruda mo i lātou e a awhia le kānesa o le TNBC. Naulua e a awhia Cook le mawhātau sanga le matua i le kānesa o le Triple Negative Breast Cancer i a November lua whelua wha. Sa whaatau atulana pisini se tutongi e le Kitruda ma na o le pauleo le tonga fitinga mo le aitu ai ngā kānesa. E uia whautuaina le MedSafe le whaonga o le tonga fitinga mo tangata whaato a matau na mawai. Whaape matangata uonga ia awhianga le TNBC i le lua tau sanga utuana i peitai. Na o tangata e onga awhianga o lo mwhaiona whaatupeina le malo le Kitruda mo i lātou na whaalia e Cook. E to samale se la wawheta la na te tutongi ina mo le Kitruda po le taitolu wawheta la i le taitolu vaiaso e fitu se la wawheta la le tupe. Na ngau le whaatonga o le whale ona i le ngā whatia ona tutongi le pisinisi ma le tonga fitinga i le taimi e tasi. O le masino November lua whelua lima na whaao oina atoa e Cook se tālo sanga na sainia le to se fulu fitu awheo tangata e whaalau tele le whaatupenga o le Kitruda na whaelo ane ia te ia e ono o atu i le tau sanga le umi e maua mai i se tāla i winga i le tālo sanga o lona mana onga ia maua sa wanoa e whesanga i e male minsta o tupe Nicola Willis e whaeloa i ai o le vavele tonga fitinga e le ngata e whaasawa i nai soifua e whaasawa i fo i tupe le malo mo se taimi umi. O le lava o salota e le whale mai wai kato, sa le mawhaiona whaamalunga se ngā se mātutua, mana li poti le whaate i au ainga, i le lava o le tau singa tāla whiangai e tu sai mali poti lunga le teo New Zealand. Na whaalia Maureen Cruikshank,
na whaalua na le lava solo tā ele le taimi na yelo na tina le whale mai. O le taimi momoa e whaapea e tasi le aso na le lava i solo. Po le o ngā titonu leo te sema. Pei tai o le taimi lo na lua e tolu le le aso na le lava i solo tā ele. E le poto mo tangata mātutua. Na telefoni atulo na tina i le tai au o se aso to nai. E whaapea whato a maua solo tā ele le aso ngafua. Lona winga na le tā ele mai lava i le aso wharaile. Aso to nai ma le aso sā. Na vili le tamai ta ele fale mai ma fisili. Pea mawhaiona ave atu ni solo le fale mo le au whai ngā luenga. E whaata ele lo na tina. Mana taliane e mawhai. O le popole ngau le tamai tai. Ona o ngase ngase le aini a inga e la tane. O se wha amatalanga le te whaatu ora wai kato. O le mata upui le lava o solo ta ele. Na o le asolu sulfito te semana tupuai. Ai na toifo ia le whaafita oli. I totono i tu la e lua se folo whaa. O le tolu leo tau sanga soso o pa ule numero tangata e maali liu ilungo o wala tite leo ni sila. Ma ole maua leo e maafua ona ole mamafa o tuutuunga ma le wha amalo singo le tu la fono. Wha apea e mawha ala wiloa. O whaamomonga i o whaeloa ai e lua se lau fitu se fululua tangata na maali liu. I lunga o wala titele i le lua whelua lima. Pa ua mai le lua se lau wiva se fululua i le lua whelua whaa. Ma le tolu se lau se fuluvalu i le tausanga lua whelua tolu. O le maua Superintendent Steve Creeley. Ua moli mawina lava le whaititi o le numero soifua mau. I lunga o wala titele i le tolu tausanga o tua nai. E walata ina whaatoluina le numero suenga o maanawa i le ava malosi. Ile lava piliota sa ngā lulue malo se leo leo wha mautinoa. Lātou te whaatinoina so se ngā ioinga e whaititele numero manu anga o ngaonga. Masoifua mau lunga o wala titele peona sauno Creeley. E lata i le whāta si malilima miliona e ngā leo i ave ta vale pēna tangofia ava mālosi. I le tausanga whaaltupe lua whelua lima. Matu i nātu whaasalanga e silia malilima se la wafe o na ole ave ta vale sawa. O le masino te sema sa amata whaatino i le ito malo Wellington e ngā mo whalau whaasaina i ave ta vale. I lungo a wala titele ma le whaamoe whaatino i le atunu atoa i le vao aperila maioni loa whelua ono. O le whautuanga Creeley i ave vale ina ia whai unga lelei ai maise lava i le vai tau po le piliota pisi o le tau mawhanawhana. O whautuanga Masani whai le fusipa o le vale awa le sawa tu ese le telefoni ma ia mauti noa ele o ovale ava malosi ele o tango fia foi fuala au whaasaina. Ia tunu i whafo na lipo tele mali liwa yo ni tangata pe tusale ma le to fanse fulu fa atasi ma le au manunu ai to se lau se fulu lima ina ua mu se fale kalapu se fia le tau sanga fau i se no whanga whai fa se engale kio na i suwit selane pia na fa alia leo o lea tunu ele i fa ilo ina leo leo fa inga tonu lava o tangata mali liu ma manunu ai le afi ile pe tusale afo le tasi le vaveao ele ilo fo ile mafua anga o le fa alave lave. I taalonga na whaia ina le au soka le Auckland FC i le taalonga ma Newcastle i le Mount Smart i le asona nafi e tolu i le tasi. O le tele o le taimi le taalonga sana o le to se fulu le awa Newcastle aina umane e na o le to iwa o na umanu anga i le au peita e sa manu malo lava. O le otulanga mamua pele awa au kilani i le taamilu sanga o le A-League i manu malo e ono lua tutusa ma whaia ina e lua. O le ata alo au kilani ma le Macarthur FC i sini i le asonga fua. Ai o le au Wellington i le Phoenix e ta alo i Brisbane i le aso to nai. Tala fawia mai le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tae au. Pa fonga la tino tanto telefone nei tae au ia fonga inatu e tase salam sem tala mai Sāmoa. Ia o savilina Cristiano le na tapene ina tatu tala ni usila nei tae au le nei o le sfarile ia walua sol foronga le masina o Januari. Manuel tau sang fau le tatu tino. Nisi foi lea ua fato am faina mo mai tatu fasalonga le nifu tae au. Moni, mo lava. Ia malo lava le on sat malo foi le malanga ai o nisi foi o te iloa le lava e whenga i mangaluenga tu foi ni foi asu. Saule le ia. E le i malo lo lava nisi vai teimei o tau sang fau, ma Christmas me tau sang fau. Ia o la tau ia. E mauti noa ao le e tūlanga le lei ale
tango tu tanga le stemio la lava na tau tu Ele senela ye tonolta. Vai ngare na malolo ma ya ile fe Christmas. Ia pela utango tu o le se pe ya fa pena fa pena la verse wa pe le fo fa lo me lo tal no tu mo vai foi le na o ya so malolo sa wa to lo le pe au fa me tapo pe mai ia po triple mai fo pe tolu mai tu o ne fo o na so malolo le sa wa to ya na fia la ia le va fa ngama ya ai ngalo ya e vai ngai tau no fa bo mum ta ti pe ta vale pe alo ia pili ma wa me mo ana tato sui ata sanga ai le sui ata to pili to ya la ale sa ia se uli nai Sāmoa na wala tu tapol pe pol tongi e lua ya sa tau al malo na mai na tongi tas al mela mali ele tars furu volte mi vole le come tena e se yo mo automatic payments or loan mai si me va pena ya wo tala mai tu tongi e lua ne te al mo tu aula tala lo le tongi lo pi le tongi lo pi te va elo ya malo ya manuia tu tau san fo eu tato le na tau nei ava pena ya wai sounding o tau san fo ya ma nei fo pola se fe au fa ma lo si vo le sounding sa ia tau so ina ilo fo lo ngol nei tau san ya la umele o fa tau vo lima lo fa tasi nei yas ya ma moli ne o lo fa ngal tau san fo pe fa na pisia na fi wale na tala tu e tasi ma mari leina na mesel tato o fa ngalunga na ia na fi te le fo fa lo mai ya te na ia na sui fo ina matana tal mai ana to foi fo nga molto san fo mana ia ya o ata na fimo fa rongo mai ta penale a wa tu fa mo ai nga foi ana fi ai o fa rongo mai lo wa matan fa tu langa le milinga fu alto lu le sa e sa tu te nafi ya o le la e se foi la fa rongo le to nga fa tu langa le milinga fu le Pon tu fo milinga fu uma le fo pai wan le tamasa ni mo meu talonga felitia. O le tangata pi sao le amatanga fa oso. To tu fo li tangata sao e fatini. Ya. E al molinga fu le anga fi. Tu so fa sao le tangata lona lua. Ya ai fa tau fa telinga se le titi tangata le fa so fu. O fa pe lo po le fu ala le lua fe lo no le va tu la. No stamo tu ya sa no fa mo. Vamos. Ya. O tu la va pena ai o pe vai tau ni ya tele ya foi le fatasinga ainga. Ya le na. Ya fatasinga tu langa o fala velave. Ya me tupu tono le ainga ya ma fatasinga foi maftanga mo me reunion. Ya sa la. Ya le lava lai mai tawina ya ai me se foi. Ya ele fai tau se sima ni fala velave e se afofonga le ainga na fofo mai. Ai o loina tupu mai mo pefea foi pe val au pa ia le tua le mo le ot. O inala to suia to ai rofo fonga le ainga na fata o. Ya ai fai le vai nga le mo ni te. Ya sa. Ya wat fo fa ma fnanga ya la to umo ro. Wa fel mo le ot ni ta yao. Ya maro la vole sa. Yo sa le ya. Atal fatu por kala me ya pa na pa no motiva le mafuta mai sini te visa ene mano lava ya fatai o alo astui mil tau san fo saulo mil tau san fo te mala inga tali peau fatai tele te sia Agustino tu le pa malo fo matautia fa mil tau san fo elena tupse ya fa personga sione tu pa ya wa amatanga luenga le ya so Australia nasunga sia nava ya luftilatu ya menuia nga luenga msalo lo ofinga luenga ya mafafong mai to tele nei tamali i nei falitua nei tato tunu e fewa i tavale finga luenga i courier ki liva loli la poa o pasi upa taxi ya e ki meli te on fa long mai so umalava ma no fa taile mafuta mel tu atu fong le mo au nanga na tato tunu e lim fai lavona bisilia so male aso to ino tanga lauteli na lungo le awala ya to folo pulo ya la to wa le volta te vai al feo io pas mon feo i pasi ya o le upa o taxis ana le ai le o nanga ne ya lo no winga la ta to vai foi le tumo ta vale lungole o le wala o no fa ngana vai ya ta vale ainga ya me se foi te mi foi o le la to ri e ula vale
ia I te mo ta faunga le au fasua va ia o le fo if so swani nei o tatou tangata ni ia wal tau toi no lato e ma dia no fa longo atu sala e se sa le telefone sa unia sa vali il fa mai le wai kat to fa longo le se me fa pe tu ia o le lava solta ele va ne fa fongo le tu le lava solta ele le ta ele mai le so for right le sa o le stona ia sa ia mai ia e fōringa mai la e leo stala lei ai me sa la tunu nei New Zealand na fo sil fio tatou e a o fal mai nan fa nga solo mai la to sui mai o I moenga me uma pena tatou ia le wo fa longo tu ia e le o se tu langa le lei tu langa e pe a palasi tu langa fa malo mo le vai ia ai wale tu pu mai le tau fa I ngol masinante nei ia lo su fitu te sema ia mai wale lava solta ele ia le la o faitio ese tasio tamai tai sa ison tinai o ia ma ave lo le fa fisiti ia pe faila na vatuni solta ele se turoi tono le ainga ia le fai fata nanga le vatu ia wa pe foringa fa pena o wa la pele o nanga so sa la pele o nanga matal tau sanga o mna tua la vai le falma ile utatel no ila o nanga ia so fo mana lo ina o mna tua falma ile mto tua ia ai vai le to I ufi moenga papai o fai longa le tu si nanga o ia mai ia o falma mto tua tu si lungo I sol ai va pela te walu masesi ia na e maro te le pona ilu na tu nanga o ia mai ia o falma mto tua o fea tonu vai nga le tu si o le pito po le o la tonu te le lona poto ia I walo te mana tu ia te ua ona le mate te vai atu sia ingana mo te tua oi ia la e tau mo lungo la tu ia na la no tai lo e se foi tu nga ia furi pa ia tu se le ngolonga tu no nga o ia mai o fal mai to ia no viga ele la se fainga fai ele je wa pe al fa pe o le pitoli o le ia otis e mo fa na o otis ia to su pitoli ia fa ala nga nairo nga tu ia mane foi mai vai fa pena solo New Zealand o katore falma ele tupu ile tato Tony ia a dala fatu ia tia fa tolu ia mafuto me pone fa pe le felo ile na lolim fa long mai e me se foi Rachel ia lo fatu ia tasima tu ia sau ela tato su fa fianga vai foi le jamel tai au tal tato le na luz furono minute ua te ai nei le tu na valu Manuele tau sanga fo. Si ufufonga o le la mua. te fa volta to pese na le wilta to wala u leo e lungo tanto leina ya so fo manuel le ta fo malole fo lo manuel to so fo ya o me ho to so fo lo so ne ya o ai ka lo ko ya sili la e ya wa
wa ma se un ka ko vai a kure ko va si de la ei Ia. o mo kia mo ke ku au ka usia ro ku para po Ia, kasi ai foi a kure. Ia, ma la fakalenga si de la ei wa no se mo ma me ho ko sa fo Ia, te sa fo. Ia, manuia tau sang fōla fterega ma whareata. ni no le ko i la i nge ya ma ko ku ho Tua manino a ele uman ple pawa na ia se le ni mo ia matai na fai le sa wele. ke no na ku sa le ya o ar me de ye me mo vi de ko de ko fa lo ko o ka la i si de la i ide uri nga ya nga tio ho ide la ku nga ho de relay nga o paso ho de Ia. o que le po fesa o que como casi mana ko nga ya ai ya me la nga ko que le vi lo que no que vi ko ri fa la como sa ku pe o iga o fe ku kasi o que ve ku bueno o que mo ku pe to kai me ku pe que mo ya ka ya por el video ole a malo a ku ka ko de yo Ia. yo paso que yo le va así de la Ioi. Ia. me la ka ngi ku si de la de la le yo ai o na fi ka so fo te war foi i vai querer ka ko piko i ka ko i vai querer sa vai do sa ko mo wa ka ko mo wa ka wa pa no ke mo ka i foi de ole la Ia. le ta ko wa i ho de la ke lo ka i lo ka kingo le de su lo ka kingo o de Ia. de bella Ia. pa wala le be ole ai malosi no malosi wa ke le ale vai me ka ko Sa. ai lei voi meu ka fo wala ka ka voi a me ia na fila ka fo wala Oi, sa. na fa ko so fo wa ke wa la ya fa ka u me ka ka ia ka fo da wa Ia. lei voi da ko ke me maka ke le voi me maka ya fia so lu ko la ko in maki me se ma ko foi ke na ko la ku ka di baki o pior que mi no que lo voy a que me lo echa ya que mi vuelve con madure vai Ole a sau aurungia. Ia. Ia. O tau walilo sua fau. Ole a sau sila iei le nei te wau te mitonu le nei masani ai fo ia i tātou nai i no folia tu taulanga. E o lo il teimi foi le o ia somalo lo Christmas ma tau san fo a matalon ta o tu nga ina a wa nga i mai tua ma savoi ya ala la sa sila ia ina le tu langa na ia le talafa le vai ai le na te e wa pe o le te pure ina i te lo la wele le nei na sao le lo que le inga sire la quiero de me ai ka ko o ai ya te que de ale ku ka ko ka ba fa ai de vin ku i de kala fa ka ia pia mai de pola so hoi de o ma ka ka so ku ai ne cha ku mu ai ku ele mo ku mu hoi de ma sa ki ana wa ma ka ka ku wa ka ka ku le lo que fa lo ne voi se wo fa sa lo voi si wa de fa o ku mu voi no meu pitch foi de logo e ka ia ka panga ma wa ka pe e ka wa de no ha no foi de si ai kan ma kai ma yo ki kwa ia no foi me que eu vou de ko foi me ga ki ubi ia me dice me eu ka sa ro pa lai o wala ngai ma ne ke de la o ga ne pe o i no o que você se fa ka fa me lo pe TV eu não tinha meu que muito foi de só uma perua e foi de ele pia ya ka ku au mas me ka ku ina a ingi eu ingi fa ro que era o de ingi le se que ia para lá que foi pode ser melhor que era ora que ku foi de boi de bu a que vai marcava de meia noite Ja, sa. pero no tinha me que ya que o de que o como se va me dá meu vou fazer a logo sai o outro né fica lá em esse dia lá porque ele foi no meio para vou vou o café na eu foi vou te vai na vou poder
e le pala ia le ona upi ia ai ono le nei vai tau ia o tele ia tavali ia o le tulaga le na pe o faingofia ina o ia tafaonga nga iluitua ia o lao tausaga o tuana ia tu ia sa in tavali pe ia malanga se ai ngo o pas o longa fia ole sa ia ana pega ne kele ka vale pe quai kele ka vale e pe no ko ka ko de la no ma no kele ma no ma ga wa ia ana pega ka ko la wa de ki ko que me voy de femenino com pessoa de cama é por eu a só de quero o vou sacar que eu sou mas vai não o que quero de lá só por lá de femenino que comprei aí ele tu casira aí amba com vai que eu se bem era com eu que me coi com vai mas ele lá era o cara foi de que me só aí aí porque lá não coi garba com aí no vai mas uma peguinha o cama era que só corria como o rio puro dia por marco e a cama lá aí eu só de bem de passar Esa. Vem aí me olha pe canso no canso só de bem ia malo me si nai farongo longoto le nai so longo le level 2 langa le o ye tono le tunu ia e te toi foi mai foi a mai ni stala mana ia wa na wa e mai tau ia e se foi le me sa tato ye nei mali toi foi ia tu tato ainga ia wa ese ale le toi nga so fuanga na wo le tu polanga ni eu mano bem isso não vai ser verdade não é que cá coisa ele pior só ia o ira do cá coisa ele bom sui corta ia mas eu passei no dia só kai put ka ko le kio foi de o ale ko sapa ia de o abanga ko ngi ko sa de o ruaso de ko sa ia lo ko pa pero ko ia lo fa ko de fio ka pulsil de fio ka de ia pasanga ia pa pe mo ko lo ngan lui lo lang so de fio ka ia lo vai ngi ko ko anga le lo ko o ia ele me ba ko kile do ia o pe o pelo ko so fuala o le o ko ingo Sāmoa ia la ka ko le ia o mia mo le ko fasi de lai ko so ga de ia wa ai la ya lo te ya tu me ia la va ya le Sāmoa le Jamie ia so foi malo ole o si va ngale alo fatu pasta no fo inga tu pa ino toa fa te tele ma tu mai ya sunga Rachel le ma fu me ukilani ya malo ni sel tatu tu ma nei fo li poti mai ya io o ma nei fo ile fa lo to ale tala no fia mai ole tala nga uria io ya ona ole o va ai fo ia o ese fo ile al ma nei la o fai ma malanga fo al watu foi Sāmoa o sui foi falongona o sui foi vai ia sui foi tangata tala no ia sui foi foi ngotala ia to foi mai foi le nei ia fa penara e tio foi sui foi mole tanta palangi fi felwa te lo le maule le te mai tawina le temin o le teimi le nei e fewa ia ia wa una matutua e fainga tana to e fewa o maua lewa no e malanga ai ia asiasi a inga ma o si foi matua e fa le fia ai o foto el fa na lewa no e o tafa o e se o to a te lo o maua lewa no e malanga ai asiasi ma tafa fa alu e malanga ma tafa wa e tala no ala vai ngalia o le to inga la ngona le ta tele o tatu matua ia le na ai mai se ala I la tau le Sāmoa e ele te me fiu whanau se tatu o ia I nusila e tata whau a whaifo la ai e o mai nei nusila ele a toa se lima so tufu e whamai e o toi fialo I Sāmoa ia peo tūlang foi lero le misi o le soifuanga sa iai ia ai moni lau saunoanga le tai o le tūlanga tonu ale tauna I tatou o le amata na o e feo ai ma o e asiasi solo
o ia Australia i mele i lis whanau ia o i Sāmoa ia o mai nei ia po fea tutuila po fea o le mana ia foi na le sui e le vaai o le sui foi o vaai lea mea fou ma lea foi ia mantua i le tusa matunu o la foi whapea oka se mana i o Australia ia a o isi o mai oka e mana i e ani usila i Australia ia tu atu foi le i Sāmoa wa mana i al mela o i Sāmoa ia a pela o i le so ya e tele to o me ala na nei la ya fa me ia so no nga fa me ia tele nga so no yo vivela wa li si mela o ta vai so le ya la lo li si mela o ye to fa yo la mo nga mo tele fa la inga sa e ta sina ba inga le o pe o tele no vivela le o ta sa tal fa ye pia no le fa la inga ai te lo me fo ne ki o ta vale sa mai vai tele so le o ye pia ya sa mai o fa le ata ya lo ye pia le pisi o wala ole tulanga na le pena mai tawina tatou e wo yo na wo pe wo to o i Wellington te mi uso en aluenga ma te mi foi e mana venga lu no fo fala e le fa lo ma fo tatou e lo ma sanita el fata i fa o te taulan to va aide malo e oso mai se au wala mai nga tai o vaitele e tau mai imulu o so mai tua i nai fa vai o se to inga awala nai awala o man tu eta se awala le ngato le sau le mai rote sau mai vai tele apia yo inala le tu po le kila ma tu le ta amilo mai uta ya le ui mai uta i tonga i mato le fa le tele vel malo awa na ui umana i tai le mai rote ya o mala la tato wa to te o so mai la ina a le sau pe senga o manu mai pe senga ya pe o so foi i nai i le pea ia pe o so mai foi mele vai mea ia na tasi na wala va vel mang fal na le o la mori e so al po mori ia batalo patia ia sani si maile ia lo tele tu lava Manuel Tausan Fou songa vidam to le foi melpone Manuel Tausan Fou vidamu ia le sunga ia ponesi taito lo tele atu ile sunga ia Manuel level Tausan Fou ile matoa tato to fa wo fa fi fianga o tai o sunga se tu fan moi family at all Tausan Fou. Apai o ita tia o fa mangala mai. Tele angaloina tu koila kuloto. Mahalo fatuti wale tau tu to. Tawinai tatu mahano etasi.
sanga fau fia fia. A fai o maleleile nei tau sanga e tere I malanga I Sāmoa au alale pole o saunia nei le titu sao se avanoa e te ono manu ai se pepe malanga I Sāmoa ma le lima se lautala Amerika le tupe te tawhawai na ona whao ngā lava le ClickX e lafo ai lau lima se lautala New Zealand po le lima se lautala Australia pe sili atu foi I le mai casual titu sao tau ai ngai Sāmoa ona maua leo le avanoa le se I le aso limo Januari e mawhai foi ona e anga waa I le se I pe awhai e lafo se taupa ap tolus furutala New Zealand pe tolus furutala Australia pe sili atu fo I lo ai ngai Sāmoa e iai nga ole nei whaapitoa. Sekia tijisa. O le ngalo ia o le verse folia son fua o le awhaise ia le tijisao ia o le te manumalo I pepa malanga ia mai I mo Sāmoa ia le ngate leo lima se lautala Amerika ia na e lafo lau top up tolus futala ilunga I Sāmoa ia po lau tupe lafo I le ClickX I politici sao tauna lima se lautala New Zealand ai lunga fa penato pe Australia ya mare a mo mo na verso fo pe te ua manuia siso tatou ia fa longo mai ya e fa talo fatu le fa Afrika luenga le fale mai I Wellington le fa fonga mai to tele ia I lato le fa ile o nanga I tono fale mai oi so le lo malo lo si va le malo lo si va ngale sunga ya ta ala ma le Afrika luenga ya malo tawa ta I malo foi e o le fa fonga mai le leita to I te o le tele sota ele ia mai le o sa vali foi afu na ia mai au I fa mai tele I we kato mutautia ya malo nga lulu ele uso ya me se foi sunga ya apele lunga pas kama church ia malo tama sa tama na le passione ora na le passi fo mo tato fisa fa e meia por pas malo ya malo tu ne ya so ya me fo tato tu o si va ngale le mafuta mai na le costules ya America Sāmoa sunga ya lupe piliati lo fetele atu fa tai lava le mafuta mai ya nei le so le o le fenga lo ngal va ngale nei le so malo lori ya la to le to aso mo ngala tala fa le America Sāmoa ya o le peo tu langa na wa mantua fo e se fo le tama mai o ni sta to fenga tu liana to aso fenga luenga nei le ngata wa o si pe fo linga e fo le fa luina ta politu la e o se ma wa na to aso fo ye maroro fo le fa popo ya e le ngata tongi e se ya pe ona o lo le te mi fo le wa ye se me ta una malanga ya malanga lo ala la vale le tu atu fa no ye fa mai adu o e fa mo ina te o ya so e mana mie le company oi awe e ia fel finga lunga fo le tu le pule le avano e tat finga lunga le la livi Christmas mal tau ya ia matanga te la le o Christmas mal tau fo finga lunga fa mela ia o e le finga lunga Christmas mal tau fo e maua lau overtime to e maua lau bonus ia tamalana le alam to ma fa fanal tanga te mine le la to fo i mitang finga lunga po verso le pona tua to amalo lo vanga na le la yidi sil vanga le o fa lo le o fa tonu America Sāmoa le costules a lupe ya lo tele tu la mo e mal fe la finga luenga ya le moto fianga le moto matango fio tutuila no costules ale o pango ya po fanga tongo ya po ina wa pe ina tele le la tuli pango na I fanton lo po ina e po lu uri fo ya e moni ya alo ina la ya malo nga lue ya tamo tala meleke le sa fa malo swing ol tupe tamana la tu sa moto ti teatro tala ya ya tasi ale luatole ya telefone na sao ni sio tato o finga luenga fa vai temi lai tutuila ya sa e tasi fo na tamo ai ngol tato finga mal o tato malo le ai maua tutuila ya mane foi ai o se vai taute o avatu le fali ai le va tele pesera wari o fasalafa ma na vai peseta falongo toma na ongana au vatu le se sila la stakiste e fai I soi ya le I salo tu isi te ya lo fati akele au vale au sangi malo la malo isunga o fa pe o tafuna le fa lo le costules tafu ya malo la va ya te utau ya o nei le va tu lo fa tau mai le meia por no New York o tangata le sua fa ya Sohel Memdani o tangata le o Musalem
ia le lan fatautou ia tu'ulona lima i luga o le koran po le tusi foi lea lau musalim ia fai lana tautoga ia vai atu foi nisi tala mai ima o lolagi i le tunu o Iran ia o loo vevesi le taimi nei le tele o tagata solu tetee ia talusia ia alualua lafotuina le pulega le avanga le Iran taimi nei ia vai nei le nuu le o Suria la lafotuina foi le pulega le tagata na le sai ai ia la ua se ane le tagata sa terrorist ta ile tunu ya lau va tu amatana tamale to file mu mai talusia ya o le tulanga le na mata tu fo i lungo o le foile o le openga o to failangi i ai la to fo i atama mai i su ingal tu spa ya o la to mai fo i maue e lango ai fo ile maue tu spa valo anga la perfetta mai ia foi le fai mai ia o valo anga ia la perfetta fata automatus pa ia le tau le lua fe lua lima te le tau ma e le ma vai tau e tau fa file mu atu tau ali se tunu ia mata i foi se tunu ia fa pena lava la e tato te vai ia ai pe e tama autu me o mai Israel no le tu o umana ia an pe ia le foi le fa pe ia fe le ta oto ia ai pe le winga na tara le fatu taia le la es fru lua masino lua fe lua no le la tato tu ia tato va ai foi tato al me sili to ma fa ile tu al to file bu le tu la le tato te ola o le singa tato fa te le o le ngalo o le fa ile tu no le tato te fe ia fia ma se va na ai tato foi le o sa tonu le e se foi la toma fofau e taula ele fa tupun fa la ve melo ino fa feite a ole tu langa ia mele te lengo New Zealand mele tu le watu Pacifica ole to file munato ia mata o fio le tau ni aso tau le ia mta fa onga fa au e disi au tele voule alu la tu ta fa onga ile so ia le oto mele to ina mna ilo matu tap wai ia ole e tempo nei o lo vanga soloi o le wa mata ia lo tu falta usanga ia o lewa o lotu tarsaka o te loe tutu sa uma ia le atunu ato i Sāmoa ia matunu i fafo ia matatou e kalesia uma pe o le taimea nei e whata oto ia lotu tarsanga ia tarsia i foi le amatango fe mga ruenga o le tausaka ia sa e se lo tafie whanongo tu fue to ina mawa pe o la tau mea ta o la tau loto le to ina malo matua so le no folunga tatu lotu wa o se fai tai au o se fai le fia o se fai le fia e te lo man o fela o tai mie mana ia oi e tau pe mana ia tau le fia o una mana ia tai au o no mafu ang ia a uma no tai au na te le alo le aso fe fufu a tu ni le fia te vai ia lu te alu fe fufu ia mele ma fal ma fa malu ia tai lo ia ia se pe mana ia le fia fo le a ole alo lutu ala il mele na lu ai mana ia sa oi mana ia la mauna o taiao ia ma tofo taiao e tau no sua i tal ia o malole ia leo ia fa solo lola ia leo fe amanga ia wai o nei leo fe mai tal fitu a tama sa ola le Sāmoa e pingi loto sanga i foi ele mana mali ia fai le limam to mana yo temi polion temi panga no le na e mana ia il tatalo ele ese pa o le sengase a ina foi o ina le la su el fatu tu o tangata tal o le talo le lima o loa fai loto sanga awa termina piscina mana ia mo ya pe le toinga awa lenta to mai uma ya esa la pese lotu na no foi fai runga taia poa fai le lotu ya ora la waru talo stoina ara wo to moi esa ya ai pe sa oi mana ia ta ya le la fa solo ia e te lo lotu sanga ni taia ia na mana ia termina po le lima po le ono ia uma ia fai lo fuanga le aso ia le puleta ua la uma fata auto por la mecalesia on me el fam natuela sunga ya la volta mi fa malo sin lito sa le mana ia io lo tutta sanga ia tai au Sāmoa e foi le o tato e to manatu
lawa uma lota sanga ai o mai lo fai lo sua vai taiao ai lei sa o mai lo fai sua vai taiao fa mai fai sta to umu ia na tatia ia la nanto ole to ta fa mai o lawa uma na e vai lele mane al te mila le porta se fulu ai fu le sua vai ia ma tu fu ta tu sa fa le ni fa lawa na te mi vai ane ai pe e inuti ai so le miti l'altaia o le oita fio ma tasia fa viviamo taia to ora minuti le tale o le iva o le tautua le neti fonga le mua ta pena metel fol tato no le iva si fonga le mua fa viviamo ma ten nari tautua Talo falava o a o Susana Fanueli me Sāmoa lua fisumal tolu lua fisumal fa. Whawhanga mai pēr i si ufufonga lau mua. Mili. Patia. Lobat. Total fa. Patsimal po. Sāmoa, whenga wia I mai o I tūti no uma e wapai. Si
le pese I se vaenga ile atoa Pati mapole au mai moa Me muole pese tu sapele iloa Pe anatonu lea O fia nga fasa boa Esini lavalo ufama sandi Fia nga uama sani ai Se ono me ai se faiti o mai Mai si toia ina La lava ai ua tau sua ina Masalo sa inu I se wha mafua se aina Le whana ua tau fetuliane Tau mawhaia tau ave I le fale Tu be aia o ana lava o le fia fia E whamani atu telefou mai Sāmoa I lo tātou tunu uli nei fo I tau sanga fau o tātou lia, e le anga le ma le lofo lo tātou matai. Aero maia o nisi neo tala mai Sāmoa nisi o meola o tutu puai. O le ale toi tua vanol mtanga ruenga o leo leo, e so o se tasi lava le au whainga ruenga e moa, wa likia I tua whaamtalanga o se o se whainga o lo tā pena mtanga ruenga. Wa yerfo whanga pia ni whaalao I loe le fionga, le sui komisena mtanga ruenga o leo leo mfalpui pui ma le ola toe fōta ina, le ia tau Samuel wa whamasanga. O le tuli motu lava malenga ruenga, po le modia lo ili tula whono. Na wha mauti no mai fo ele fionga ili pānemi o le atunu. Lo na whaatunu ina o le sui komisena mtanga ruenga o leo leo, e wha maloro motu loa, pe molia le tula whono se tasi o leo leo, na ia longo ina mua se ainga na nga ia se tasi o sa whainga. O atu galunga le fionga le pānemia, o le liki whapeo whamtalanga whaeili lilo I o sa whainga le mtanga luenga, o le lamatia e fwoi leo le soifua o malu le malo e whaatino ina I o sa whainga. Bei fwoi o na sila fia le telo ia ngai o inga le mtanga luenga, e maua mai e lava I lato e tang fia whala au whaasaina, o whala au whaasaina me whaitino, whaatase mala au malosi matau tia le whatanga ina le atunu. O lo iei pia Sāmoa e le se furma le lua masino le whaata waina, o le te e atua Sāmoa e le ofi mai o whala au whaasaina I te tonu. Ma o toi te talo tua le sui komisino le tanga luenga o leo leo, ia I lato umolo whaia ia mionga o le liki o whaamtalanga tu pito o sa whainga le tanga luenga, o lo matala le whaituto o lo na ofisa, e whae loa tua I swafo I lato nei, ona e le taungo fia so I fuo nei leo leo o lo ofo I natu, mo le pui pui ngol saongo le mula o telo le atunu. O lo matala foi le whaita to o le ofisa o le komisina o sulu whainga, e ma whai o na whaato ai atu ai mata o po whaapea. O le whailo inga lau tu stala ma le sui komisina o mtanga ruenga o leo leo, na ia whae lo ai wha mau mau o mtanga ruenga o iai le teimile nei. Mai le aso iwa o te sema, e anga I atu I le aso luse fulma le tolu o te sema lava, o le lua hafe luse fulma le lima, na whaatino ini o sofa inga se fulu I tono o lea vai aso, mai to a whasa fulma le whātanga tana tāo fia mai ai ia o sofa inga, e tolu se fulma le lima alii, ai iwa tamai tai, ma o ilato umaia na maua atu I whale sa nga ia o sofa inga, e modia umal tula whono, ai mawhai ona toi whaamatu e se atu ilato pe a mai o lato whaamasinonga, pe a whai ere o a whai nai nisi o ilato. Wa amata le nei tausanga de masina momua I le oso I lunga o le tau le penseni po le swao I lo tātou tino. Wa whai loe le fionga le minista o tupe le fionga muripola ana rosa ale molio I se pepo whaamtalanga. O le masina le nei o Januari, wa si itia I le tau le penseni I le 5 ma le lua sene le lita, lea sa lua tā laiva se furma le lua sene le lita I le masina o te sema, o le ua lua tā laiva se furma le fitu sene. O le kiso wasi itia le se fulma le tasi te si maliva sene le lita, sa tolu tā la se fulu sene le lita ia te sema, au le o tolu tā la lua se fulma le lua sene le masino Januari. A to ai mal karsini, wasi itia le tasi te si malilima sene, sa lua tā la fitu se fulu sene,
o lua tala valu se fulma le 5 sene le masina le nei. Fai loe le fionga le minister pe po fam talanga, o le tau o le masino Januari lua afe lua se fulma le ono, sa fofua mai i le okaswa u mo le masino November lua afe lua se fulma le 5, sa whapea o le tau numai ia pia ia te se mo le lua afe lua se fulma le 5. O tau mo o loa swau wha maina ma swau o elei wha maina na toi tia mo le nei masina, mai o se masina sa whaingata ma lave lave mo le makete o swau. Lea na whai loa le official tupe na tāpunia whafua se e le malo a Amerika, o no le tapuni whafua se e le malo a Amerika, le na wha o popo atuai idu i tau wha te tau upo whai o malo lolangi, ma tūlanga i le tamau ainga, wha se mata apu tau i le mautonu, o lo i iai le sapalai na whaafea ngai male makete o swau, i le tau sanga atoa. O le waa fau o le kompani waa a Sāmoa, sa whata oto e le whainga malo taluai, e taunu mai au le i o atu i le kirisimasi male tau sanga fau, e whaongai na mole fisoso ni atu i le to o telo ma malo le atu no fe mala ngai, i le vao mole whanua masan lolonga, o se fuafuanga e suia e le vao le MV Lady Naomi tolu, wa iaini o na wha le tonu. Peitai, na wha i loa manino le fionga le pandemia, le fionga le lauli le maa le topolata e vau fosi Schmidt. Mai le whamtalanga le fionga le liminsta, lo iai ia nei susu e ngalaiti o lo te tau whatino iai. Ono le whatoa mau atu nei, e te le tūlanga o le fisiringi o le mengo le waa le mo tātou. Ono le tūlanga fo i le whapea i le o atu o toa tāpenanga i lona saunga le mu. Ia mga whatauli maina mo le vainu. Ia ma le tūlanga o lo iai te mire nei. E le mawhai e le waa le anau whale i tātou wafu. Whaisi te leo le waa. Whaisi papa o wafu. A le waa e whaisi ona te le tele ma le tūlanga la lea o le whapea mai. E le iai se taimi na tātou whaangai nai ni waa se lua. Captain ranks. Te peo alia. E le lei alia o wala iti o mea mawhain whatūlanga. A se waa te le whapea i se tūlanga. E lua ni waa e whalangolango iai. Le te leo le waa lea. Ia male so tanga i le o ngā tonu. O mai whamtaranga i atia o ina le toi fisiringi ai. I tūlanga o saunga le mūma le tunu. O tele ngā luanga o whai le waa. Ma ua mai tau ina fo i le tūlanga wa watu ia. Se su enga whapitoa. Inisi o company e le ia la tau le to mai whapitoa i Marines safety. Mai o lo whatari te mire nei. O lo whatari polale sia ia inga whapitoa na maila i o se whainga. Na sau no le fionga le pandemia, o la whatu le fionga le minister le mtanga luenga i fito i tonu ma le mta opo. Le fionga le sui pandemia i ato e lupe po mununuku o semo. E wha mai a tūlango suenga ma o mai reporti lumore ka peneta. Pea na sau no le fionga le pandemia le whilo inga malau tu stala. O le malutio soifua ma olo le atunu. O le tūlanga tā ua le te tau o na le alo ta malai. E le whaato anga o le suenga e whaate tau i le vaale nei. O nei whai si lolo wā o le vainuu. Peitai e ie le vaafolinga tutusa ma le vaafousa fuafue au maia. O le vaale o le lunutahi. Sa whai malanga le vao pia ma Amerika Sāmoa. Mo se te mele umi. Peitai o le vaafole sa fuafue au maia. Sa whai ngoaina o le MV Lady Naomi lua. Na ie le fofonga e whaaluina i le se le nie lua se forma le tolu miliona tā la. E mawhai ona ia aveina le totelo le pasa se 5 se lau. Ma ta vale 5 se fulu. O potu whaapitoa mo malo whaalolongia po le VIP. Ma le potu whaapitoa mo i lato i eimana o tu mau le soifua. O talafowia, manuia tele le whaai unga le vai aso si o tātou tunu. Wha soifuia. Tala flava le whaapoponga mo mua tala fau mai le si ufonga le lau mua mo le ne tahao o le asolua Januari lua whelua ono.
O le aama ta whanga solo na longo le Manage My Health tangata ua fial whaafitauli le anam whaiona Southie i tutonu se tasi po o nisi fo i whaamaumaunga le soifua maloloina o tangata e puipui malu iai le au nanga e au noma se whaatanganga sa iloiloina i le aso ana nafi e le vaenga sue po le ale te leo le afianga o whaamaumaunga o tangata o le tali tonunga le Manage My Health e le vao le ono mo le 5% o tangata ua afia mai le tasi tesi ma le 2 miliona i lātou o lo o resi talai. Na whaalia le polisili Vino Ramaya wa mai au na longoina le official komisina mo whaamaumaunga ma whaamatalanga i puipui malu i aile taito atasi ma ua longoina fo i le official leo leo. O whautoina se tamaita ai Dunedin tangata whemalanga ai ina isiaki po o whaatono lātou wa wanoa ma tutongi pase se waalele. I au nanga sao o na yafe tolu se lau tālana tutongi alona tina matua moni nufua se lua e na ole alu po le sau whaatasi mani ato mai Wellingtone na tā oe beni o le manatolon tina. Na tutongi sao lavalo na pase se malona nufua nga ile e New Zealand peitai na tutongi lunga le upenga tawa ilangi le Code to Kate. Ana whaapena tutongi sao lava ile e New Zealand se manue ono se lau tālala na tupe whaasawina mai ia whainga malanga ile asitolo Januari mo ia malana tama o le taimina lolomi ele ali poti na maawaia le leitio New Zealand o le taun malanga mai Wellington mo Dunedin mo le nufua ma le ato ile upenga tawa ilangi le e New Zealand e wha se lau tolu se fuluono tā la ale tangata e to tasi ina usi la fia le tinalo na sasi na telefonia ile Code to Gate ma ai oye toi whaafo i atula na tupe ona o se sasi na tele i mawhauwhawina peitai na taliane le Code to Gate o le pasese lea na ia tutongina e le mawhaio na toi whaafo i pay refund na sauno Chema Rasmussen o le Consumer New Zealand. A alu le tangata e su se upenga tawa ilangi e yei taimi mua muali aliane se upenga of sota inga e le o se lala au tu o se kamapani mai masani fo i ona tutongi upenga tawa ilangi ia ni tupe te tele ina ia pito ilunga la tau au onanga pe a su se tangata a upu fo i la tau te whaongaina e whaafolinga mai ai oni pa sese tau ngofie e ui la o se tūlanga whaanono tele peitai o lo ofaya e tu sai malto la fono ngai o inga ia fo i au onanga pe ona sauno le Suyo Consumer New Zealand. O fiu se tina au ke lani e tālo sanga le maloina ia whaatupe le whala au le Kitruda mo i lātou e a awhia le kānesa o le TNBC. Naulua e a awhia Cook le mawhātau sanga le matua e le kānesa o le Triple Negative Breast Cancer i a November lua whelua wha. Sa whaatau atulana pisini se tutongi e le Kitruda ma na o le paulo le tonga fitinga mo le aitu ai ngā kānesa. E uia whautuaina le MedSafe le whaonga o le tonga fitinga mo tangata whaato a matau na mawai. Whaape matangata uonga ia afianga le TNBC i le lua tau sanga utuana i peitai. Na o tangata e onga afianga o lo mwhawina whaatu peina i le malo le Kitruda mo i la tau na whaalia e Cook. E to samale se la wawheta la na te tutongi ina mo le Kitruda po le taitolu wawheta la i le taitolu vaiaso e fitu se la wawheta la le tupe. Na ngau le whaatonga o le whale ona i le ngā whatia ona tutongi le pisinisi ma le tonga fitinga i le taimi e tasi. O le masino November lua whelua 5 na whaao o ina atua e Cook se tālu sanga na sainia le to se fulu fitu awhi o tangata i whaalau tele le whaatupenga o le Kitruda na whaeloana ia te ia e ono o atu i le tau sanga le umi e maua mai i se tāla i winga i le tālu sanga o lona mana onga ia maua sa wanoa i whesanga i e male minista o tupe Nicola Willis e whaeloa iai o le vavele tonga fitinga e le ngata e whaasau i nai soifua e whaasau i fo i tupe le malo mo se taimi umi. O le lava o salota e le whale mai Waikato sa le mawhaiona whaamalunga sa ngā se mātutua ma na li patia le whaate ia o ainga i le lava o le tausinga tāla whiangai e tu sai mali poti lunga le tau New Zealand na whaalia Maureen Cruikshank
na whaalua na le lava solo tā ele le taimi na yelo na tina le whale mai. O le taimi momoa e whaapea e tasi le aso na le lava i solo. Po le o ngā titonu le o te sema. Pei tai o le taimi lo na lua e tolu le le aso na le lava i solo tā ele. E le poto mo tangata mātutua. Na telefoni atulo na tina i le tai au o se aso to nai. E whaapea whato a maua solo tā ele le aso ngafua. Lona winga na le tā ele mai lava i le aso wharaile. Aso to nai ma le aso sā. Na vili le tamai ta ele whale mai ma fisili. Pea mawhaiona ave atu ni solo le whale mo lau whai ngā luenga. E whaata ele lo na tina. Mana taliane e mawhai. O le popolenga o le tamai tai. Ona o ngase ngase le aini a inga e la tāne. O se wha amatalanga le te whaatu ora wai kato. O le mata upu le lava o solo ta ele. Na o le asolu sulfito te sema na tupuai. Ai na toifo ia le whaafita uli. I totono i tu la e lua se folo whaa. O le tolu leo tau sanga soso o pa ule numero tangata e maali liu ilungo o wala titele o New Zealand. Ma ole maua leo e maafua ona ole mamafa o tuutuunga ma le wha amalo singo le tu la fono wha apea e mafa ala wiloa. O wha amamonga i o wha iloa ai e lua se lau fitu se fulu lua tangata na maali liu ilungo o wala titele i le lua whelua lima. Pa ua mai le lua se lau wiva se fulu lua i le lua whelua wha. Ma le tolu se lau se fulu valu i le tau sanga lua whelua tolu. O le maua Superintendent Steve Creeley. Ua moni mawina lava le wha ITT o le numero soifua mau. Ilungo o wala titele i le tolu tau sanga o tua nai. E walata ina wha atoluina le numero so enga o maanawa i le ava malosi i le lava piliota. Sa ngā lulue malosi leo leo wha mautinoa. La tau te wha atinoina so se ngā ioinga e wha ITT le numero manu anga o ngaonga. Ma soifua mau ilungo o wala titele peona sauno Creeley. E lata ile whaata si malilima miliona e ngā leo i ave ta vale pēna tangofia ava malosi. Ile tau sanga whaaltupe lua whelua lima. Matu e nātu whaasalanga. E silia malilima se la wafe. Ona ole ave ta vale sawa. Ole masino te sema. Sa amata whaatino ile ito malo Wellington e ngā mo whalau whaasaina i ave ta vale. Ilungo au wala titele. Male whaamoe whaatino ile atunu atoa. Ile vao aperila mayoni. Loa whelua ono. O le whautua ngā Creeley i ave vale ina ia whai unga lelei. Ai maise lava i le vai tau po le piliota pisi o le tau mawhanawhana. O whautua ngā māsani whai le fusipa o le vale awa le sawa tu ese le telefoni ma ia mauti noa ele o ovale ava malosi ele o tango fia foi fuala au whaasaina. Ia tunu i whafo na lipo tiele mali liwa yo ni tangata pe tusale male to fan se fulu fa atasi male au manu nu ai to se lau se fulu lima ina ua mu se fale kalapu se fia le tau sanga fau isa no fanga fa ifa se engale kio na isuit selani pe na fa alia leo o lea to no ele ifa ilo ina leo leo fa inga tonu lava o tangata mali liu ma manu nu ai le afi ele pe tusale afo le tasi le vaveao ele ilo fo ele mafua anga o le fa ala velave. I alonga na whaia ina le au soka le Auckland FC i le alonga ma Newcastle i le Mount Smart i le asona nafi e tolu i le tasi. O le tele o le taimi le alonga sana o le to se fulu le awa Newcastle aina umane e na o le to iwa o na manu anga i le au beita e sa manu malo lava. O le otulanga maumua pe le awa au kilani le taamilu sanga o le A-League i manu malo e ono lua tutusa ma whaia ina e lua. O le ata alo o kilani ma le Macarthur FC i sini i le aso ngafua. Ai o le au Wellington i le Phoenix e ta alo i Brisbane i le aso to nai. Tala fawia mai le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tae au. Talofa, si ufofonga o le laumua. Go! Manu
fianga se frui nei tula tai al tau tual si fonga le mo te mi le wa luz fulu male 2 minute o te nei le iva pesena mai a Christina si pa ia o se tupua ua tau mate ia na tua o tatou masani mene o tupua mate ia lo ia o te lo ua ke se me sa lilo ua liari o le mate ngā tupua e fa pena lava le sufanga le tau te iai mate matenga e mate apo le a se me o le a tupu ia me se fu ia o loina tamale ta o tamai fie tele me le mate tupu ia sa le na mate ia tupu ale e te no me fenga tupu ia so ia ale mate ia tupu tangata iva i ya lo o wiso ia upuna fa nga i mate nga tupu na ma sa sole se to fa lo le upuna ma le foi to pe tupu o no fo mo ia mana mate atu ta umele a mai solo ia fa ya tun ma fa ia we mai wo wiso ia na a che lo foi mate nga tupu e fa ya pisa ia sa ta awa ili stanga te fe tupu pelo sa la wa fiu la wa ta o toale tali isi ala fa mai le ai to titia mai le ala mai fo ala mo ta ai mai fo ai sol ia ta fa longo to le wa mata na pisa si le olis ia na tal si o ni fa pe na fenga mata nga tupu le ta ni e tala na matu ne 7 ne telefo me fo le o tau fase e o nei foi tau foi tau tu lungo le sia la tale ata to ni usila o nisi o tamai tai na la tu tongi se fale pe o fale e Airbnb o tu ia e se ala o la ingala no fola ingala to fale ale wanga wala to fulu mo tu po afe eu nem me fa pena e mata ala le e ta to le la ta to atu lua felu le wa ia lua felu on o le asi si fo le auto fa valea e se le anu le wa le e a foi le ngole o le tulanga foi le e mesia le puka tine ni si le risi tunu esa o le matua le ai mase ona la pe foringa mai wa tu foi o foi le stanga tau o telefone si le fia lungo computer le o le winga tala a fa pene fa ta inga na le compagnie le al timu ai wa no fo isi tangata fa ton fitia ma kopi mai a por saule wa kopi mai fa sala longa vaenga na ai fai foi la to fa sala longa ile o lo ale tas ya ona no fo le la to ale a fa pela la es fu limata la ultim o le compagnie o la ona le ai mai ala to fa pea ya lo pa ule fast food paset na li fole la lo ia wai la lo i fos futala ya pos futastala fo o ina la le tu por se mon ya wai o le me mon ni ai na ele fa pe e stala fa pa o la tal tu se na nga wai la o limas futala o le e o me termine ele o to vile tu le bank ia wale mfai wala ki ele ma ile o account ile te leo le tu pe ole mantua foi a to vai ole iTools ole compagnie ta ole iTools o la te mata pe le mana ole la to o lo le spray fali mo spray paint ole val e utu ele vali spray la ia le vali fali o vai tu o pa u la le lima sul fa iva ta la iva ale item le o manino tongi auto e watu le si le compagnie o le pa u mai le se la iva o fa pe isa e ia la melo tu ya e sawa o e to e nana oso mai ale I medi fa mai te au fa tai o le wa o mo wale ia fai mai a mai male vai fo ia tracking number wo fiu e to sa India tu e mai fo le mesko e to fo I me se immediate ta mai a me o ina la no fa pelo o le la na pata ia le o to e fa vale ia va ne fa fo le tu no vai ngale e no lo na me wo mai tu se la tanga tau sanga teni se la le o ta wo le mo I o le wo ia
Ole o taua la leo sa o tana van fa o te vale o mi. O le so. O si o ai sa ili lungo upinga so tainga ete la tena una o te mana oi. Ma le sia ki mo fa lo i le no una te ai pe ma wai. Ia. Ia na sa le fo le tau mo le mele te vai ma le la fonga mai ma le umi te fata dia. Sa. Ia on fa lo le. Ia i le fata o le si tama na fa le website le e le fale ofu le ni usi le fata o mo me ofu mafana fana Kathman tu ya va tu pa uno folon failan fata o man fai fata ai o le si aso so oi to fiki melana tupe to fiki melana tupe na lo pe fitus fur valta la ya to sa tupe na account ya o te fa melata o fa fitai il mata la fa tupe Lungana si aquele fale tu pele account ya ele esse account foi ele a Luís tu na poloka elo ato fa foi melan tu se manu nga welan fitu sumo tu tala ai matua e no follow fatu tu sa le website le Kathman tu ma le website tu ale fa ngatana ilo ese senga ai pa walo na ese senga onna ole au nanga le sa fa sala lau lungo Facebook mena so se au nanga fa sala lau Facebook ye ta tawana ese masa salonga ya we e manelo walu lungo le ku ko le tai la le website le wo nangana ya na e tam falo le vai pe fa maunia siaki le la tonu mela fa na vilia vili poneni usila siaki le dress lungo ku ko map pe e mo ise dress se la to physical dress me va pena mana ya fa ele tai ma ile la o ka te na li masfulu na ai fa me alo fa o se matua e ya fa ina e o atinale ainga o matua ina limasuta ya ai va wa ngasolonga wai wa o se wa lo te fatau le lo pekensi ya ai le vai tau ki se masima tau sangfo ya na matai lono o fa pe la ma o matinale ainga matolu o la fa me o tumutel ai sawa o la tuton e lo atu al kapaka ya wale ai se ofi ya ma tu tonu peken se ya so ai va so tene o mai nafi o vai pe ai so le matua tu mo o le winga la tala o sa ro fatu mato ai so e il me mari le o tu mo o la fa o nai e tato o ma pa anga wa leva tau sanga ta i fa lima tau sanga e le tu va ai a le tala le nau mai o la ua ngase mama ale la o to fetau tu nei ma tu wa to malolosi ia talale na fa mai io leva na fata o to li ma ai to fe lo ia te mi e fata ia malulu au lulu lima tu mai tu va per sole fatu ia vi ia le tu se foi le lo fole tu ai e lo to so fu ma le ya le lo to tele no fia tu ya me se foi o tato wai tato te e lo ala valtanga te la na au lotu a fa pe o le au lotu te Wellington e fai lo maftanga ma a tato au lotu ya no felo ile ya te ilo umi ya le to ya a te to ma wa felo inga pe sol ya pe le nas te siname o fa pe so le fa fitai o le o tato vai tu ya o malo rosia ya me se to inga to inga soifua leo mai ele singa pole ase e pesa isi swinga na fai le tau me o le anu fa mai ia ole to anga e foi le e inu fala auma a fo mai ma sa ili to fiti sol a wa fita wa te milana fa ia ale o va longo tu le vai yes ai ale vai ia a pe o tele tanga tal no mai o le mulu ta ia lava o tūlanga pe ona i whalma fo mai o le vai o fo mai ia ma whaititia le tele o tūlanga pe ona il tau mafa ia o vaenga o mana le lapta ia mai ia whaititia vaenga o tau mafa ia to anga pe tūmatai o a irisi vaenga tau na whai mai ia o nofo o whalongo tu e se ala o whalongo le whala au le nau mai i o to i alu le whai e mo whai ele o ia whai mai rola ia tipila le whala au na tipil whala au na ai whaunga ia fitu na inga fo ia fo mai e rei o le fo i tu mai o wha o le me sili nam tau o le tatu sava vali i tūlanga pe le lapta i mai tatou ia au i la tau o le lava e
se foi la mai la pata ingal fo mai ya la foi foi tu lon sila fia fa fo mai yo ina la le tu po inele ya pe o le winga na tala fia o to va ile telio nai pa anga o nai wo mai na to fo ia lo lofa au me mai ya le to fe lo il nei vai ta ma o to fo imel maros ma nei tele na tala ma lo fa tai le o to lus ful var minuto na tala se fulu ma tu las fo ile nei tau fasa longa lima le fiafi ale o tele na malo lo ta to ko kala me yo no lo ita to ya fia yo ni aso tele na fa fia nga o fe pese ma tal no ngam fa na tu ya tu lang sa ngole mui me o te yai o nei le si aso malo lo alo ia ya tele nga lu nga so fo ma talu fa tu to fa ya sunga tofa ya tofa mata po va ya lo mafuta me kilani lo tele tu tofa ma lo la va lo sa ni ta yao e o vela se kok Sāmoa sunga ya Queen Savilio ya o mafuta mai manukau o tele atu ali o ainga fal tangwai ya mnuia tayao Rachel sunga petelo alo si ole mafuta mai New South Wales Lucila tinei fa tai lava ya malo lava lo sai la tatu os fa fia e fa talo fa fol sunga ya malesi oi vela mafuta mai malesi me le mafuta mai le Wellington e lo po to se skulai tamalea malo lava fa malo si le yaso ya si fonga ne lo mua 2 minuti lo to yo tale os fulu Manu ele tau sanga fo si ufufonga ole la mua ue si na let's say Pasa ile olanga ai emole wila mai loa tu ai o foina ua pati pa anu tu ai nei mana to
le tai o whanelo ua fue sisina le tai o whanelo Fianga me la vipese le Oski Band, je le pese ntusia sunga sia afi paese ya ole tato pese na ia o fue sina tai o whangaloa ma lo lava ole vai so neile na whailoa ia le lisi o ila tau o manuia i whailonga tau o loa le malo ia po le tupu o Peritania so telefoi tangata Pasifika na manuia i wha malo le tautua ia e leo tua i lava i la tolo whai ngā luenga le lei mor community mai kāresia so ngai whawhiangainga ia o nei tamama nei tinama la tolo whai ngā luenga o tausi matua e le into whailonga whapitoa maua ia nei maua tau whamanuianga mai le i tō ngā luenga le nei whait whaua pia ia pe o le whailonga tau aloa ia o se ngana o se vainga whaale tino mal vainga whaale larulangi nei e loa ai o laua o stulanga le leifo e loa ai le tautua ma le au nanga e pe ona iei e tautua e pe moni ai au lau sauna ia pe o tulanga ia awa o tele au tatou ia pe o whailonga mana ia le o whamanianga le atua ia tatou au mga ruenga ia o le e whitai tunga iei e le tatou tunu so se matata ia e mese lava tau singa ne tatou mātou e ainga e le o toi whainga o fia ne veitan ia o le o loi tūlanga le tatou tau simatua tu fue ia ua matua tu ato ia le salau pasene tatou vainga sa o le ia e tele fo mai ia whainga tau maftanga mea uma whapena ia ua saunga le mua ne tatou mātua awale o le telemonia o le tangata le whaiel whatu ainga tausi po le tausi ngā mātu o le tele ona tō mai le e sa o ia whai tōngwhitinga me o i loa i tūlanga o whala au o tai menu i whala au a whape te uisi me tupu toina po lo matua na te iloa le tōngwhiti na te iloa tau mafa na te iloa vai na te iloa le te me tō whaai me o malawa o tō mai nā i tangata na ia ele o mana ia o se fai longa le vai tau ia mo le 12 faftai el programa le tau sanga to le tau singa ia ole mana ia foi le vai tau o il tata le vai ngale ia ole mana ia foi tele o nanga o nanga pe foi o falongo longo mai tato le tio ia i tau sanga ma vai ia le foi ta auto programa ia tele o nanga foi le so sani mona ia tato tangata awai e foi le a o ai na tato mna miso soni ia vili mai ia e se si o vanoi tu ni mai se va ai la u se va ai nei o matua e ono le tau fai ia fa pena la vale ne tu nu ma le tu langa pe nei o nanga ia la o man fa ta auto me na tau ma ne foi fa longo mai pe i nei tele o fa nga lunga so fo malo lo ina le nga solo mai ia mai lo ai le tele o nanga ese ia me se foi la tau le o tau mai fanua le o a matan tau atina e la tau ainga i tonu o tatu unu ne o Wellington e a me se foi o tunu utuaoi o nutuaoi ia maua le leifso swani mai a la tau a me se la tau ia leo e leo mamalama peo la tau e nei porua leo mamalama foi tūlanga peo nei fata o tongo o vaenga o soifuanga i porua e mana me so swani o se fale e mana o mia ni mea fale ia mana e foi a whaafonga mai la tau na ia e va ai la to le tele me afale le tau ave to fa fo io lo tele no fa tau me afale fo te me no fa proximite ya na ave le fo ai tau atia ele ai ngo si ai ngo to me Sāmoa ya le na malo mo la to ngai me se ile we nei ya malo i mlu tele le au me le tu au mau le tu no malanga mai ya wolva veo ya talat benefiti ya Tengah luenga wa o la to yo merse. Ia. Ila lo fasu lima tau sangal matu, lo ngola ngatu pulanga le yo fenga luenga. Wone I va vio tato side I po fe ma wel tu pe ma fu le. Ya tato fenga luenga tong tax. Ya if so son is tato tu no New Zealand. Awa ma na ia le matanga. O la fatoa wa pe yo le o mai lo nei ma wel benefiti. A ia al to lua mal fa nau ia o ma wel benefiti se mole. Lima se lau leon se lau le vai aso leo au mai. O te leoni na benefiti. Pe a fai o ina, a mantua la. Ele I tupu se me fa pe Sāmoa. La la fa pe sole, le la. Ai mantua ele I, le ala ele I o atu le sila fia ele lau tele me fa o ngai ele tupe lea. Ia fai o le rental fale, tongi le mori,
ia o pili o mea ai tau mafa tamaiti o mea ai tamaiti e fa pe faifo le lava ai sa o ila fotuanga o le totol fo le marosi la ia ia matua full le fenga luenga i si tos futa sanga ia on pensione lore wa faftai ila pensione la fenga luenga la malos io matua ma fa ma no la tona la wono lima ga ilunga la fenga luenga na mola veno e mo fa malstino ya mola veno le sel fale ya malu fai filo ai foi inisi wo fo mo nga luenga wa tolo pulo ya la to tamam tina matu over lo o to san pensione ono lima ala fi fa at fa mai le ai o te no foloa o mairo ya ai pe o isi o le mafaufonga fo nisi fa pea e ala atu le mafaufau pe alu fenga ya ona i le olo no folfali ya no winga la ya e pe fo lingo lo isi fa fita u il fali ya ai ona le sa voi ati o fa yo fa nau ya al tolua fa pe nau o te tina le ainga ya po tama fo e fa ya so silo mutu ale fenga lu ya mena tawana le la fi la to fil mai le ai le lava mo le marosi e ma le si tangata wa musu ese mai le si manga na luenga o fia ya la na luenga la ile mo non fia la e tau fata tali me va per la te ai le ya la foi tu fa mo ke pani o so le mana o mia ko fa no pa tu mana o mia o me se lo mata fia so ma walto mai le o matu ia o le mo mia le ngatu pulanga le mele tupu pe au le ngatu pulanga e pe o stay mi le ngatu pulanga na le to tongi ala mana oi e le po maule ata mai mal to mai le o matu na o mo tato e se le ata mai foi le e se foi il poto masa wa tu so la o mo le ata mai wa tu so la ile ata mai au to yai malisi poto fa popo na fa yo na fa e se almena o mai el compagnie fa inga ruenga e se ile au wala na fa nga tu le poto masani na le tato e te compagnie vai me e se le mele o tato sa o tu lo tu pulanga fo le umbenga mai ele o fetau lo tu tongi ma e ta fo le tongi anga ile malo le tu spasi le moia ai le va pe mai o le tu tongi wa siname e al si e fia lo tongi ya e te fiu ai te fesi mai no to finga luenga mai ai i compagnie la e fiu fesi me fia lo tongi ti ngata lo le titi ala te no foi ta u foi ole misteri lilo na le ta u foi tongi ele te u le sit al mele i te fia lo tongi fa be so le o te alu lo fulu vanta la le tula ya o pe o lo nato ya lo la ele o tangi fa peso ole si le tu spasi le lu fulu vanta la le ta tongi o lu fulu limata ya na vai na fa mana tu mo la to ya wa le fta mai tono dato ro mo nei won toli lo va te la pepe ane tinonga le mafuta mai o tawa ya le sunga ya Chris Charles al te tu por kalame Kevin Solka man wenga lo ngane ya so sunga keleni tangwai ya sunga faftai amosa ya mafuta mai melpone Australia sa uleongi olive ma lo le sai ele mafuta mai po oliven ya su todo minuto lo tena talo sfulu mai por kalame la talo tao e o le aso ne o le aso umi lo tatu tau e tau ana ne le fia filima stai mi foi le auli fatasi mai nisi le uso tatu noa ma e uli le o tau fa lontale uli la umata usa le la mata usa pena mata tu i ve fa papai na fai o kilani le ila ela e skaita e se foi le no fa lo mai o la tatu tal fosa na umi foi se taimi o tau por kalame le faingo me fa papai mo sa ngale mua ya sa ola ya leo te tonu ya le no fa lo metala ale to metaya ana tal fo ya ona ele le titi foi tupe alu ya tele le titi tupe alu i vai sa le winga la tala foi le la wa alu tupe faingo me fa papai na me emo foi ya ale la va solo ta ele tono le falmai ya no waikato na e al paquete al vanga na alo fa tu tango e se su ale mafuta mai coast Brisbane ya al tele tu por calamela tatu wo sa fianga si on lo mua ta lo fa la ya malista to le songa Charles ya malo la mangele le mafuta mai ukilani songa ya Chris ya
tautua le nesi ufonga le moa. Asana uta ia tonu tai ai o
Fianga ma le sunga ya la vale sua ma pese na la via Sāmoa te mito 5 minuti ona tane o fulu e le minuti ona tau ngona le porkala me ata le taia ma tu tatu fasa longa tau lima le fia lo fatu ya to brown ma wil tau sang fo Joyce Silva ma no Joyce al tele atu ya ma wil tau sang fo fa pe ya ma tau ina nga luenga ma lo lava le on sai i le yaso ya e pe ona fai lo atu tele ta faunga ya lu ainga o telvo e kalisia fa la tonga ia po reunion fa te singa is fale o tamamartina ia mata i tūsanga le mū. O lewa ia tu le bana ia le tala le tau i tono poru. Tau ala so dual vaso le munga la. Ia. Le lawa mata no mai ia tūlanga i peone i le tatu sama tamafanfana. Ia le na. Ia le whanongolongo tu ia e sa oa oe o le tele i o la tō o le o pe o maftanga ni yaso. Ia ai me se foi ia afa pe o la wa ilungo le awala wanga ia tui mata fanga ma no fuanga foi ia o le tutu o lalo al tato li tioe o le lava na lava ia te oe le uta mamao ma e fai e ona fua le lei pe ana fai atu ia e tau sisi pe tato ta le au matua ia tato whanau ia wa pe o le la mata no o atu foi mata fanga ia me se foi o paketa fau e se foi la tova ai ese mai le ainga ia la a mataro lava na ula vale matamoe ia o savali ia o mea uma whapena ina ni me ane wa alu foi tātou e alo e whainga le papakiu ia e ngalo ai ia le tamatiti lau savali vale atu o au foi na ave swingi me foi o paletalo alo e peta tamatu ia sa le o tu ua le tamatiti alo e vai le tamatiti ia e moni le le ia mani e lo se mele le ile i fa la ve tupu le tau tianga ia tu le ai onga le ni tau sanga ia tu foi fa lo ainga na tele swimi pool na iai tau ana i stanga tamatu e vai le tamati ia pe la na fa i tanga tamatu e vai tamati na le so longa le ia le ia som fofuanga ia so se vai panoa la langi au i tatu fasa longa le Facebook o tatu YouTube tatu website o le www.samocapitalradio.co.nz o lunga le tatu social media na u ia ile tatu telefo por kalame le vai aso e ngata ile o saunoanga me le malo me tatu palemia me le komisina langolango o leo por acting commissioner nei fa tau mta pu Sāmoa pe antala no te fol nei aso ma tongo fiel va tu Sāmoa saunga le mu le in fa lave tu o se talam tu afia fia mani ya o ma nei i do se mele le ile afia so i foi ni sami ia o misa ia inga o lungo la ola i ta vale o fuala au fa sa ina me va pena ya le o am tu ama nei le mai ta otu ia pe o le tala fia le na e moni awa e tau te e le lava e pe ana mari e fa longo te longa na nisi e suia tau sanga e tu maua me faita ia a pe o nga foi me na tupula tau sanga e to e vava ia tile tato mo ia pe al tato sanga le bu le lava la e pe o le pe o bele lo to o il tala le maro ma la tonga le ngala e fai tato tunu Sāmoa la wa ma wa tonu wa le si vaenga nisio vaenga le tu fa fa ma vua fa pongai la wa ave ele la to te mitele to fo i el fa fitauli le ia le la pe ona mari lo sono ni ta le la wa matan tatu vai o se wa pe o le si na me o tele fi tele mo tangata la tu por fa la va la tu po e mai ele lo fa son mo ia e nga fo le ta te lo me la tu ia pe la va na ia le la o se yeni tava le afi tatu vai te lo to file mu me ele ngata foi le o mu fale Esa wa e foi lo te tonunga o nisina o vai nga le o mu ia mauta malawa e ma fu foi e ni tu ia vai nga a o nisio o le lo le fai me a vai ta falongo tu foi ngo me sunu pe ia le lo pe va fera pe sunu le afi pe sunu le mori pe sunu se ori ia ai malo tatu tunu le ia so tu fu a fai fo le ma fu te tonu la inga le no fo tai au le nei o mai lo sanga le se fa popola mal ko Sāmoa no fo ela ia le ma ia ma le sino fo mo fo ela ia le ia ai pe nei ta ma fa na te mini oi lo ngai o ngata si fo mo le se fa popo so se le fa popo so se me e foi na ula tu le le ta uso le te o mala o so stamato le mtafanga ya ele o me fa pena
o tau mafa masani me tatou. Wa iris tangata e peia e iris tangata po le ale tele ona tau mafutanga e tau mafa le aso. Ai e tate vai ato famai e fala mi stafu amo. E fa pena. E o mai foi e sawe mal fo amo lungol. Lungol tangata o fo amo a sosisi o la skurimi o mea ini. Ma lo sunga me sunga Chris. La ko next door neighbor o kilani la misa ya o to va pa file mo wole la vale. Sunga tango e se mafuta mai ko coast alo tele atu. Ya o malo ini so tato paanga ya sunga nga yolo tale ni fa mai ya ta sia so malo lo le futu uso fenga lo au stadia le fa no mai ya tamsaona o mai foi la tele peilesa ya manuia la vasinga ma fe au manga ro le nei so tato tu fe lava ta folla lagi e ro mau mai ava et foi o pisa next door ya so vali e ta fe ise talama fe si also na pisa o le a fa pe o le lava e meter pop q le tumo isa le la una so mai so foi na wa e ro fa foi le ya la dosia tu fa bien ya pe o mo lo pese le yo fa forma ile tato facile silanta u ale ta pena mai ia mo le nei ta ya stasio facile silanga ya sile la tato felo stemio le ye stemio le uri se foi ini ci fu la ito le aso mo fa tauto ya ona te foi mai le ia wata to ino tato tu ya malo amai ala le tato pese le yo fa fonga le statio fa vifianga alo fa tia Nicola ulu le lo fa mai sini ya sunga ya pali ya lo fte le tu po kala me la talo tato pese fonga le lo mua Mayo manole bovea e fia fala Sona solea E a eti e nei la upasika ai o sue hena ai la ukaiva E la te asoa o la te ula lilo La mama sue tu pela utauli Ole ala foi le mana mea hela o la sui pua Tuai moana Tuai moana tatu mata Ea Vai mai a sau Betuai moana, betuai manu Sau ia lau pele, sau masina I puwai manu Sei nuane amoi, I te maole nu Bolo mai o manole vavea Te pia falava Silva solea Ia eti e nei la upasika Ai o sue hena Ai I la upaima E la te asoa o la te ula hilo Lau mama sue tu pela utauli Ole ala fai le mana mea hela o pasu I puae Tua I moana, tua I moana Tua I moana tatu mata Ea mai e sau Betuai moana, betuai manu Sau ia lau pele, sau masina I puwai malu Sei luane ai I te maule nu
ua mali liu toa, ua ma umawai a upenga o le taua. Le au auna le le ie ma le wha maoni. Ulu fale maia i le fia o lo wali. Ua mapu nei le tua sivi le faiva le manusina. Ua whaifo nei le tua mafa fili malai. Ua mapu nei sa sanga o le tau muli o le vaatele. Ua whae e fo i whanua le vaa o le tau sala. Ua mapu ai nei i whalamatu. Ua ifo nei le senga le tau taialii. Ua manava ai nei fo i le toa alii. Ua mapu ai nei le tua sivi le whangotanga le manusina. Ma ua motu ai nei i le tai le fetu tali matangi. Mātou te whaasila atu ai ma le whaaloalo. Le tuua ai o le malo e si o mātou tamā peleina. Le afionga i a masoe Timoteo Melesala. O le langia lava lea o tia mamatia i tu au. Au ale fio a inga masala fai. Whaapea oe le pule. Ai le ngata ilea. O le tuua fo ilea o le malo e le fionga polata i vao Timoteo Melesala. O le usuia fo ilea o le fono i le fetalainga i a ala i malo le alofi fiu Timoteo Melesala. O le langia lava lea o malai filongia. A wale susu o sa mali e toa. A fio sa tupua. Ala la tai le fale lua ma le fale tolu. A ingae, paolo, mangafa sili ilangi, wo mai masani. O na toe sauninga. Sauninga fale a inga, faya i le asolua, le asono Januari lua afe lua sifulu ono. I le ono i le afiafi. E faya i le Ilem Church, se fulutasi Harriet Drive Alston i Porirua. Sauninga fale lausinga, faya i le asolulu, fitu Januari lua afe lua sifulu ono, i le se fulu i le taheao. Faya lava i le Ilem Church, se fulutasi Harriet Drive Alston Porirua. A mai a o na moli atu ai lea i lona nofoanga tu mau. Mo i lātou e fia whaalia lo lātou vale alofa, o le awha mautu le ainga i le Baptist Church, numero 4 Resolution Street, Laiolpei. Sainia le nei whaalinga, e polata i vao o tu vā Melesala, male ainga poto. Liliu le taimi Liliu le taimi se ya ufayatu usulo olana Se I efusi mapa mai itatele imalana E pese tatu I mai la uanganga Ua motu siya la tamafu Elena lo oe se ia umala umanaba Elena lo oe se ia umala umanaba Sa e taita I lo lima ia la ole tusiba ia Ina u matua na unili watu E ui lava ina ele fia Ai sa ele tu ula fo ia Olo alofa ua halai le ni manui
Olana Se I e fusi mapa mai itatele imalanga E pisi tawa tui mai la uanganga Ua motu sia la tama futanga Elena lo oe Se ia umala umanaba Elena lo oe Se ia umala umanaba Ua e taita ilo lima ia la le tu sipa ia O fautuanga tu te wile no tu le ua sabalia Malimi loi mata o le fiafi Awasa ele tu la foa ia Ola walofa wala lele manuia Ule tani se yo ufaya tu usilo olana Se I e fusi mapo mai itatele imalanga E pesi tawa tui mai la uanganga Ua motu sia la tapa futanga Elena lo oe Se ia umala umanaba Elena lo oe Se ia umala umanaba Nene wasipai Masa alei puvai Masa alei puvai Ai sauia e alu e manuia la Malanga Ole a umufo a ua malama lama Uala Ole a umufo a ua malama lama Uala Ili ule tani se ya ufaya tu usula ulana Se I e fusi mapa mai itatele imalanga E pisi tatu imala uangana Ua motu sia la tama futanga Elena lo oe Se ia umala umanaba Elena lo oe Se ia umala umanaba Ili ule tani se ya ufaya tu usila ulana Se I e fusi mapa mai itatele imalanga E pisi tatu Ia pele fa mawhanwhananga le li na ia inga o lo wa fea I whanonoanga o le nei taimi o na e pele ia inga. Ia ua fea le wholaunga I la mtanga o le nei tausanga fa mawhanwhana atu mwhano tu tele atu ia mwhamanui atu mau pele fa mawhanwhananga mai le li. Isfuru whaminu te utea nei se furu. E isi a tātou porkalame o le singa ia mana tua e uia le tātou wholau I la mtanga o le tausanga maso umar soifuanga. E ai la tau le utawina le wholaunga I mai o tino I o le angana o le tātou porkalame le nei whamanu si au. Le ngata e o mamai, ia mo la tau o tausi mai, I ne mo pe la tau le malosi ia o le mawhauwhau e tali ailu I tau o mene o ngase ngase. A talo whatul porkalame waina a fuwai malo lava le mafuta mai, ia o tātou paanga umalava o lo ki mali tio whalongolongo I Wellington e manu ula tamai, o le tasi ono tesi ma le tasi whamo, o nei le aso whareile, tai au le stona I mo le awala lea I lunga le tātou li tio o le Man Kevin Avenue. O le aso tai au le whatoa hao e la pisi le alan mumu le la pisi masani tulo le ngangana, ia na hele ia o anafi o na anafi la smalolo o nei e misi o smalolo fo I nei. Whatoa hao la tai au le stona. Ia e whamalo lava I la to uma lava, ia o lo mafuta mai, o le nei tautua o lo watu I Wellington e I le nuu ingo o porirua. Ia o le mola tau te momo le whawhonga le tātou tautua. O le si whonga lau mua po le Sāmoa Capital Radio, ne whawaina le tausanga te si iwa iwa lua. O le urua I le tio Pasifika lava le nei tono ni usila,
e le usilia ma le tolu sifuru tausanga o lana tautua whawhitai atua i lātou na mo i malai, e ngā teinea o lau tatalo, e o lau lango, ia ma se lau whai porkalame, e o mai au lātou taimi, mai o lau whai al nei taimi, ia mātou le, e alo atu tātou waa, e tā pena le seu ngā tupulanga lumanai, whaua ua ngā lua ngā siu whonga le lau mua wha mālo atu ai. E peo na whai atu tāi au le tātou social media, po le tātou Facebook, o le YouTube, po le tātou website, e na ua tele a tātou tala mo lātou e whaina whai tau, ma lātou e whaina wha whonga, na iei umai nunga e nā tātou tala o meo na tupu, i tutono ni usila, Sāmoa ma le lalulangi, ia pea e fie whai tau iei. Le ua ngā i fo i le lalulangi, ia miselo nei whai tau le amatanga o tālonga nei tūlangi, ia li tūal nei lalulangi, ia tālonga laka pi liki, ia matatu il masina fau, maruatu i lava, ia e le umi whaina whata mo le tau sanga nei ai uma, o i fo tā pena ni awa onga le tau sanga nei, ia manuia tā pena nga uma, e whaminato i mātua le i whanau e ai le universite, a ua le whatuai, o le masina o Februari, po o mate ia e universite, ma nei e pea to ia e au whainga luenga uma le universite, le verso fau, po le verso na tua, ia matau na tala noa ia i mwha mautu uma fuafuanga, ia al whanau, alo whatusunga risati, ma alo lava, maruia le tausanga fau ia te oi, masio wainga, ia, tama lei ni tausanga, ma fo Eric, alo whatele atu, ia whataile ma mai, ia Eric ama oe, ma alo lava, maruia tele le tai au, nei tamama tina matua, lo ki mai ni teo whalongolongo tono ainga, alo whatele atu le tātou polokarame mwha amenuia, whawifianga mana whipese le whetu lima, e na use, marivane wati, 45 minute au te aris folu si whonga nila mua. Walu ole po ato e maua sa umoe ilo manatu atu ya oe ua e tu ai ua sili atu se ta silo manatu Apai olea, ua lava lea, apai ua e musu, sa se pai mai se upu, ne te ua pei ole ta si upu. Moa moa lulu, niu pulu, asili ona paa kuku. Nei e tongi le moa, ai ukulo na apa, ne pei o le tasimu angangana. E pasia, o le ngata, ai kukula nai o na mata. E pasia, o le ngata, ai kukula nai o na mata. Mana tuaina Sa uku ole apai atua e pa misa Ai se ale pongai O amafu ai no fuli tua mai Apai olea Ua lava lea Apai ua e musu Sa se pai mai se upu Ne te ua pei ole ta si upu Moa lulu Niu pulu Asili ona paa kupu Ne e tongi le moa Ai ukulo na apa E pei ole ta simu angangana E pasia Ole ngata Ai kukula nai o na mata E pasia
ole ngata ae pupula nai o na mata. I'll say by myself, ne te wape o le tasi upu. Moa moa lulu, niu pulu, asili o na paapupu. Nei e tongi le moa, ai umulo na apa, ne pe o le tasi muangangana. E pasia, o le ngata, ae pupula nai o na mata. E pasia, o le ngata, ae pupula nai o na mata. Salumana ielele ua mapuai no ocho yasi mai ai awa fai si umi o tacho vala vala whatever for itu sanga ba fatai tele ile nei lao lao wafa'ava no aina I lata feilo a inga malangona ai ole mawhana whana e sa o lava e wha'ava vau lava a inga bea tātou mafuta wha'atasi via I le tama o I le Israel mani Yesu elona fa amalama macho e baba elona fa asino manga e mana tua pula ale mana tua fa ale o na ole ngana lo na cha inga yaso ole fa mafutanga ia whaau mafutia I tātou I le whela whani ala una talena Te tātou tutu whatasi Lo uwa o le aliliu Ai ua o iloa Ua o la ipuniu Tala es lo pepe I foa Ale sili ese O lupe salva ese A ua fui
fatasi langona na ole nei pese wa to tu pe pala fa fatai ai leli le ta to ma futanga e fola ulo me sa masisi al melona la oh yeah lei sarà elomani e su elona fa amalama macho e baba ilona fa asino manga e mana tua pule ale mana tua fa ale oh na ole ngana lo na cha ina ya so ole fa le mafutanga ia fa mafusia itacho ile fela fali ala unachelena itacho tutu fatasi to my shehua ia tacho la fanua le ala fa e fusia mafutanga ia fa mafusia itacho ile fela fali ala unachelena itacho tutu fatasi Puna toto, na faatu tuairo na suafa. Leo tau sama, mawhia kai malene ma itinga. Umatua o mea, aile aila vase suinga. Ufa'alogo ile tala, oh Yesu le malolonga ao paiatu I tukona o te ola Ina te na paia Mo tua tangata fetu enima Puna toto, na faatu tuairo na suafa. Nanu fau atau fa'apiti, ina waliuli walo mai.
to atuli fo mavivi Malo elu nasi ufofonga La wafa fine Tula imai o lofa atua tua Lena ua e olai Lina teve na pai ai Motu o te ngata fetu eni mai Uai e ale te ngata Ualu atu ai o le mana le fofine puna tota Na va atu to ai lo na suafa Lima te ringa pa i ai Motu o te ngata fetu eni mai Uai e ale te ngata Ualu atu ai o le mana le kopine puna tota Na va atu atu ai lo na suafa Le kopine puna tota Na va atu atu ai lo na suafa Whātalo whātu mo le whāloalo, ilma malo lau whāwhonga le nei tai au fōu. Iau tau pa ia whāle tala le lei, ma au tau sāma whai ngā o le atunu. Ma malu tele o lau whāwhonga anga, Sāmoa. Tālo whalama whamalo so i fō maua, ma lau tau langi e mama. Whātā lofa fōi no malo o tātou tamamatina mātutua. Ai o tātou matua tausi, nisi fōi o whātau tolia i whātafa ngase ngase. E mal malu o ngotia i whānoa noanga ma le loi whafonga malingi, wha malo le whātoa toa, wha whtai lo tō taliti ngā ma le ono sai, a o whenga iai mau tō mawhitianga, tauina ianga le leipele tua, ma whasoaswani e tau tō luaina lo tātou vai vai. E ante o tō uma lona manuia, ma lona while mumoni. Al siu whongare nei le lau mua i Wellington, ma lana polkalame masani es freile taitas, o le a se singa i ngase mai le sifulu tolu sifulu i le sifulu maletasi i le tai au. Leo te wala o tuai no malo leo whaafonga. Se i o tātou tāpuai i le tua. O le mele le ia iau i na ua puapua ngāti iau. Ina iau o ina iau i au tula fono. Si o tātou te tānu. Le tua siri e se. Le te maa le alo ma le anganga pa ia. E ma walunga e pa ia ma lo o fionga. Au sili foi una e lata mai i lau whanau i le lalolangi. Au au whai mo malu e te fio ai. Le loto o Sāmoa. O whanau nau tua i nei o mātou loto. Ina i e fio tu mawai. Au mātou ola e tāpuai ma au auna i ate oi le ola nei.
O mātou vivi ma whamanuina lo suafa. A wā o teitai mai lo mātou wola e au lia le nei vaenga o le tausanga. O lo mātou whai malangai. E uina fe moe whai ngā malanga nisi o e pele I loto. Ai o mātou whawhitai lo mana wha mawhan whana. E uina mai tia fo I o mātou tino o loto ma mawhau whau. Ai o mātou talitonu I lo walofa wha malo lo. Ma lo mana la vea I viso swani lo mātou vai vai. Mātou te moli atu la mātou whawhitaita mā. Ona o wala ese ua e tāpena ina. E whamalia ina I o mātou mana o I mea lelei. O mea lofa ma manuia o le tino e te fo ai fua ina mai. Ai meise le ola ma le malosi ma mea tausi ai I mātou. Whawhitai wa e wha mea lofa ina fo I mātou ma lau whanau. I mea lofa ma ngā waa wha le mawhau whau. Ua whao ngā ina mo le au auna ina o isi o soanta ngata. Whawhitai mo li im te maitai tausi ngase. A pele ofisa le soi fua ma lolo ina ma lanto au nangalele I uma. O lo whai e a wala ese tele. Mātou te whawhitai fo I mo ofisa matanga luenga ese o le malo wha pēr wha la putonga o ngā. Tai nane lotu mai kalesia. Walanto whai ngā luenga lelei ma au nanga o ngā ese. Mo le manuia lau tele o lau whanau I le tino. Wha pēr ma whau e meise le nganga. I le ma whamatala ina I sa mātou ngangana. E le mawhai foi ona sula ina I sa mātou upu lo walofa ma lo whamaoni. Mo I mātou ma lau whana uma. A wawa e whamalo lo ina o mātou mai. Wa e whamaise ina o mātou whanoanoanga. Ma whamawhana whana ina lo mātou vai vai. Wa e whamalamala ina lo mātou pongi sāwha le nganga. Ma e whapoto ina lo mātou valea. Wa e ono sa ia fo I o mātou se. Ma whamangalo ina a mātou wang sala. E ala ili ngā luenga tongi ola wa e Sāmoa. I le soifua pa ia o lo walo pele o Yesu Keriso o lo mātou wali I whaola. O la mātou whawhitai sili le nā. O no le whamoe moi le o la fōma le ola e whawawau. I talatu o le oti ma le tunga mau. I tu ma waila o fio le vi inga. O le whamanu ma le whane tanga e whawawau. E whawawau lava. Amene. O le antatou pepese I le vi inga o le atua. Ele
le whaitawina o le tuspa ia. O le lau tusi o kinese se lau ruas fulfa. O le whaiu mua e o le whaiu poi valu. Kinese se lau ruas fulfa. Whaitawina le whaiu mua e whangata mai le whaiu poi valu. O le salamo a toa le na. A whonga mai e whionga pa ia le tua. Ana le se anole li ina ia te i tātou. Ia whapea tu lava Israelu. Ana le se anole li ina ia te i tātou. Ina walanga mai tangata ia te i tātou. Po walato folo la ina i tātou. Ina ua tupu tele lo lato wita mai ia te i tātou. Po ua tātou male lemo i le vai. Po ua lo fia i tātou i le alia. Po ua tafe mai le vai wha maua lunga i o tātou lunga. Ia whawhetaia le ali, o lena letu i nātu i tātou, ina ia sa ia i o lātou nifo. O so sola i tātou e pei o le manu, na ile matasele e whai manu. O motu le matasele, ile o so sola i tātou. O lo tātou fiso soani o ile suafa o le ali ilea, o lena whaia le langi, a toa ma le lalolangi. Ia whamanu ia tele mai le atua, i lo tātou whaitau, ma lo tātou whalongolongo ia nā whionga pa ia. Ai tu maupe ia ta ielo na mi inga e whavavau. Amene. Ana lese nole li ina ia te i tātou, ina walanga mai tangata, po walato folo la ina i tātou, po wa tātou male lemo i le vai, po wa lo fia i tātou i le alia. Ia whawhitaia le alii, o lena le tu inatu i tātou ina ia saia i o lātou nifo, o lo tātou so soani, o il suafa o le alii lea, o le matua le nā. O le nei salamo o manatu le tō tele o le tuspa ia, o tā vita lava na tūsia. Ai wale matua mauti nole lei, po le ale mafua anga tonu na tūsi ai. Pe tai o le mea o mauti noa, pe a fua i upu malangona o le nei salamo. O se whaalawe lawe o ngaonga ma le matu ia. O se malamata o tia na fua ma se manu, a wha whano i naile nu. Po o se puapua ngā fua ina lofitu i naile nu. Aina ma whai na whasau ina, ma lawe ina ai i la tau. E ma whai na wha mao ni le manatu i le o ngaonga ma le matau tia o le whaalawe lawe. Pe a mata wina le ngana o whao ngā ina. O le folo la ina o tupu tele lo lato wita. O le male lemo i le vai wha mau lunga, ma le lo fia i le alia. O le saia i o lato nifo, ma le so sola ma le matasele e whai manu. O nei wha upunga uma, o tauma iai, le matu ia tele ma le onga o le whawhita auli. O lo ta wivi ai le nu o le tua. O manatu nisi u whāta taule nei salamo. I mawhatianga o tangata e Peru, a o iai le tāwheanga i Papelonia. Ma lo lato wola pule e sea i lalo le malosi o ne pukanesa. A o nisi foi o manatu u whasino le nei salamo. I le vaita i mitonu na tau mo whai ai ha manu. Ina ia whao matia tangata sayu tā uma, i le nofo inga asueru le tupo Persia. Leano whasau ina i e setal tamai tai sayu tā. Na vea masiofo a sueru, e peo le tala o wha mauina, i le tusi o e seta i le whenga inga tuai. O le anta oto ia le whaitua, po le vaenga o le tala whasolo pito Israelu, e wha sino tonu i aile nei salamo. Ai o fia tuli loa ina i se manatu, le au te lenga o se whe au wha le anganga, o lo mo morima i aile nei salamo a toa. Ana lese anole li ina ia te i tātou, ia wha pēa tu lava Israelu, po wa tātou male lemo i le vai, po wa lo fia i tātou i le alia, ia wha whitaia le li, o lena le tu inatu i tātou, ina ia sa ia i o lātou nifo, wa motu le matasele, ile wa so sola i tātou. O le pese o le loto wha whitai, ma le nganga whaanga e tia i le oli i le atua,
o le whamanu ma le whane tanga o titi ae. Ma ua le matau fia mai le ta ele o le loto o le tangata. Wa lawe ina ma whaola ina ele alii. Le tangata na lutia i ta whenga te tele, ma le malo losi o waitafe se manua ma le lemo ai. O le tasi le ata wha le mawhau whau. O ma whai ona tātou wa i e nei upo le whai salamo. Ai le ngata ili na, o le ata whātusa o le tangata ua la matia lo na ola i mai lei. E peisea i o se manu tulo, o lo te tau mai lei a ile fili, i lo na ala ina ia pu e nai. Pei o se tasi o fwai tau o le atunu, e lele le se, ai lama le te utala. O le vau fili le nao wha fita auli ese, wa lama ti ai pele so i fuanga maasani o le tangata so i fua e leo noa. O fatu sa ina i manufe ai, o whano nou mai e folo la ina i tātou i mawhatianga, ma pupua ngāo le nei ola tātou te iai. O fatu sa ina fo i tā whenga ma tau tia o lo longa, ma le vai wha maua lunga o popolenga, ma mea whawhatia tā mai. O le ongo tia i whanoa noanga, ma le o ona o mawhutanga te tea, ona o le maliu ma le oti. Wa lamatia pēr fo i le ola wha le whātua tua, i mai leia li ti Apollo, e whano i nailo tātou wola wha le anganga. Ma tāua waina ngoto unga lo tātou wha moe moe, i le ola whanau fo wina. Peitai, e uilawa ni tutupu pēr nei mea whainga tā, ma le vau fili o whawhita auli, tātou te tauiwi ai le ola nei le aso ma le aso. A le o ngantu tonu le nei salamo atoa, o au tū i ona uputomua. Ana le se anole atua, se mea manu le atua. O loo iai fo i ona upu whaiu. Ia whawhitaia le ali. O lo tātou fiso soani, o ile suafa o le ali lea. O le na whaia le langi, a toa ma le lalolangi. O le salamo wa tūsia, mai le loto ma le anganga, ua whatu mo lia matau ma sua, ile oli ile ali. Awa, ana lese anole atua na fiso soani, ana lese anole atua na la veai, ana lese anole ali na whaola ma wha malolo, se mea manule atua, na wha maise ma wha mawhanawhana. Ana lese anole atua na tausi ma leo, na taitai ma wha manuia, na wha malosi ma wha lotu teli, wa te tau ai ma ono mea, o na wha pale ina le suafa o le atua i le vi inga, o le wha fitai ma le wha netanga, a walo na lofa malo na wha maoni lea, ua saunga le muai, wa manu i ailtanga te puapua ngā tia, i puapua ngā masani o le olanga nei, wa moni mau paulo le apostolo, ila na tusi le kale si e Roma, o le nei, se asa tātou upu i nei mea, a whai wa au mai tātou le atua, o aise whasanga tau mai ai tātou. O aise na te mōlia le au filifilia le atua, a wa tātou manu mā loa ia i nei mea uma, ona o ia wa lofa mai i a te tātou, a wau o mautinoa, e le mawhai e le oti, po le ola, po angelu, po alii, po e malolosi, po mei nei ona po mea atali, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi lava mea na whaia, e le mawhai e ia mea, ona wha tea e se ina mai tātou, i le alofa o le atua, o loo ya keriso Yesu lo tātou wali, le mama lua le au whawhafonga, ana le se anole li, na ia te tātou, hape nā, le mama lua le au whawhafonga i le nitai au, o leo nono tātou whita iai, o leo nono tātou whawhasa ngai me whainga tā, o whawhita auli ese tele, i lautou so i fuama so uola, o luita wina pelo tātou uola whātua tua i le tua, o na uia mea, pe aongo tia ai tātou, pe aongo tia o tātou tino, ai maise o tātou loto ma mawhau manganga, e tofu foi na foi tātou i whaavai vai, e tofu foina le masalosalo i le atua ma le mautonu. A le whamanatu mō tātou uma. Po a lava whita, po a fo i whainga tā,
Po a po ngā matui, ma whawhita auli o ngaonga tātou te whita iai. Ia tali tonu pēa, ma whātua tua, o lo o tātou au ma lea tua. Tātou te manu malo ai, I so se mei leo langa nei. Mana tua, wa umau na soi fua Yesu ke riso I le lanolangi. Wa Yesu valia fo I le ala o whainga tā uma. Na o ai le maliu, o le oti ma le tuunga mau. Wa ia manu malo ai whaavavau. O lo tātou manu malo fo I le nā. E ala I le whātua tua I a Yesu ke riso le alo le atua. Ana le se anole ni ina ia te tātou. Ia I le atua le vi inga. Ne yo o il whaavavau. Amen. Si o tātou stāna. Le tu wai. Whaftai. A wau o mona e fola mai ala ia Yesu Keriso. Whauta o te iate o tō. Yaso malawa. E o lawa le ngata anga o le lalolangi. O matu tali tonu a tili e ma whātua tua. I lo mafuta mai ala I lo wanganga pa ia e leo noa. Wa vea ila wo fio ma o mātou soani sili. I tu waso uma o lo mātou wola. Ai maise I tu waso whaingatā. Wa ma ngalo mai lo mātou whātua tua I titi. Ma lo mātou māsalo salo I lo walofa ma lo whamaoni nisi teimi. Mātou te talo ma ai oi. Mo I lanto uma o whātau tulia. Wa tafa ngasi o le tino ma le mawhau whau. I tu tonu a inga po mauta ngasi. O e mātu tua se I o e nai whana witi. Ina ia apātu ia I o au whaola. La vea I mwha malo lo ia te I lātou. So soani ina ia lango maluina o lātou tau tonga ti ngā. E ala I tau mwhainga au na fo mai. Wha mana ina ngā luenga fo mai uma. E au wala tuailo mana whai wāwenga. Ma au wala tuailo wha malo longa mana. Mo I lanto uma o manao mia le wha malo longa. O mātou te talo mo nai o mātou te māma tina mātou tua uma. Ina ia e wha malo loi o lanto tino. Ma wha malo si o lanto loto ma o lanto nganga. Ma foa I atu I ailo file mu le ali e. Wha loto te teleina ma wha malo si I lanto. E whea ngai ma whaingatā. O le soi fua le te ngata wha aloa loa. Lona soi fua. Soani fo ie o tau sia tangata mātutua, lele ie. Ina ia whaia ma le alofa ma le wha maoni. O mātou mana tua I lanto uma o ngotia I wha anonoanga. O nao pelenga o mawhitanga mautu sia I le maliu ma le oti. Ina ia si o mia pia I lanto I lo mana wha mawhana whana. Sulu ia o lanto loto I le malamalama o lo toi tu manu malo. E tafi e se ai leo pong sa o le loto mawhitia. Mātou te talo lea le ie, mo I lanto umo I aimana o ngā whapitoa, o e pōlewa ai, o e longa noa o e pipili mangungu, maisi a fianga o lo mawhiti ai lau whanau. Ina ia viso soani lau fio, ma fōa I atu le loto tele, e ono sai ma le loto fia. Whamanuia ngā luenga le umo o whaia fōi mo I lantou. Talo mo e o lo sai sei tia le to ese lea le ie. Ia fasosani lo nganga. Fa tupu ina si salamo, o maua se ola to e fuata ina. Mātou te talo lea tua, se ie whamanuia le tō tele o lau whanau mawhatia, o nao mala o le natura, o matangi malo losi o tā whenga malolonga, ma fui e ma tsunami, o afi ma mu sai, o maunga mu, o ilato foi o mawhatia o nao taua ma whewaiwai inga. Whalawe lawe whafu sei, ma le tō tele o soi fua, o a fia ma whainai, le tu wae. Se iesa au ni alo o lo walofa, e lawe ai, ma whiso swani a te ila tō. Whamanuia au au nangale le uma, o whaia mo ila tō, e tu nuuma ma lom whalapatonga ese, mo lo lato lawe ina. Tālo le tua mo whainga ma lo, I tu tonu o le nei tunuu, te nane lo mātou tunuu I Sāmoa. Ma le nei wasa Pasifika o mātou no nofo ai. Ina I ngalua ina ai mea le lei, mo le manuia lau tele o tangata umma. Wa manuia le ngaluenga, alau e kālesia Kirisiano au I le lalolangi. Ina I whaola ina I tangata I le tino, le mawhau whau.
ai maise o le anganga. Whamanu ia o mātou wa inga, ai maise foi o mātou whanau, tonu a onga po ngā luenga. Whamanu ia lau whafafonga o le nei aso, ma latou lava singa uma. Talo mo le nei ofisa, whasala lau o le siu fonga o le lau mua. Ai a tūma wai au whamanu ianga i ana ngā luenga le lei. Ai meise le nau whai ngā luenga uma komiti whafoe, ma le au whai polo kalame. Ina ia manu ia i nisi tangata e tō tele, whaatele ina i pēle vi inga o lo swafa. Tanto malanga ia malawa fio te mā, tai tai mātou la mātou savalinga i le lumanai, e mauti no aile manuia o la sanga uma. O mātou te talo ia, ma le loto whaafitai. O mātou ai oia tuai i le whātua tua. E ala lava le suafo Jesu Keriso lo mātou wali. Ma lo mātou whaaola. Amene. O le atatou pepese, i le vi inga o le tua. Oh
Muli atu whaftai, ile sunga ya tu fue, mo le whafoina o tātou msini le nevo tai au, ia wale whenga ye ma le tātou por kalame. Manuia, whaiunga le vai aso, il whatasi mai o le tātou tua. Tātou whaiu, ili talo, tu maumaia i o mātou lunga, malunga o lau whanau umala mai le lalolangi, le lofa tu no tele o lau fiole atua, o lo mātou te mā. Le alofa silisili ese o Yesu Kiriso, o lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Ia maua pe i mātou le mafutanga mafana whana, ma lo lava nganga pa ia nei, se ia o i le whawawau e whawawau lava. Amene, ma amene.
Kia sale. Leo la tas fua. Tas fua. E vai o leo wati watale se pulurua. Leo le ana mai sau mai leva o matua tofa. Sois ua. Sois ua ia tasi babalu pas. Talo fatasi babalu le mala te talo. Ia manu ia le malaka. Mountain boys ala lama pia pia. E kale sia pese aleluia o happy new year. Auria mai le te kau sanga po. Se lui tau ia o tanta lavo sauni. Puala tamai o le doko. Ma e lau vinga ma le whawhetai. Ia Iesu ke riso tātou matai. Iniuane mawhai roa lava sereleinga. A whai o Iesu usa se whaama alo ita. Wa o mai le walu lima. Wa tasa valia le nei tau sanga. Wani manatu mani polo kalama ia tuku. Talo sanga. Wale atia e o batalo fa e ngaluru e pua kamuta aile. Ai lava maseta urunga. Ai sai ai se pese ai. Nei tau sanga ngaluru e pa atasi pa angalo. Me tua nai. So se ai ngama se e gale si tamalo sa ele manuia oye. Sula mana te mua ia. Ama e lau vinga ma le whawhetai. Ia Iesu ke riso tātou matai. Te niuane mawhai roa lava sereleinga. A whai o Iesu se se whaamanga lo ita. Wa o mai le walu lima. Ama e lau vina ma le whawhetai. Ia Iesu ke riso tātou matai. Iniuane mawhai roa lava sereleinga. A whai o Iesu usa se whaamanga lo ita. Wa o mai le walu lima.
Mafai
wa e musu fai mai o sau Watu ia lo fatu I nei mautala watu Tautala mai lo ulo toro mafaufa E moni o le tapa I mambo a le taula A pai suma wa e musu fai mai o sau Watu ia lo fatu I nei mautala watu Tautala mai lo ulo toro mafaufa E moni o le tapa I mambo a le taula E moni o le tapa I mambo a le taula E moni o le tapa I mambo
Talia maya itanei, Talia maya itanei. O uinga vaungata, uinga masesei. Fulitu ai leleanga, ai faasang ai lelele. Talia maya itanei, Talia maya itanei. O uinga vaungata, uinga masese. Uhe fulitu ai leleanga, ai faasang ai lelele. Lo utamai ua o salamu, ua o salamu. Ua masalaya e faamangalo, amangalo. Ona paulea ola utatalo. Lo utamai ua o salamo. Talia maya itanei, Talia maya itanei. O uinga vaungata, uinga masesei. Fulitu ai leleanga, ai faasang ai lelele. Talia maya itanei, Talia maya itanei. O uinga vaungata, uinga masesei. Uhe fulitu ai leleanga, ai faasang ai lelele. Lo utamai ua o salamu, ua o salamu. Ua masalaya e faamangalo, amangalo. Ona paulea ola utatalo. Lo utamai ua o salamo. Sita malele
Oh
Masani le faiva o se so say oi ula su I fifiloi su I le langa ali male moso oi ma ulu ulu mai le sau no wata I lo mafafa e oso a e pelela I lunga o Sāmoa na so say oi
whakawhau I te tonu o le ato. Now what's a fear?
sin that I've been guilty of. Tell me how I came to lose your love. Please answer me, sweetheart. You were mine yesterday. I believe that love was here to stay. Won't you tell me where I'm going astray? Please answer me, my love.
Fianga le tula o le taia o le wato e familu te o na talea o le tula e se funu ma le lua tan se funu ma le lua le whapaponga o tātu telefou pe o le masini ai hia o le aso lua le nei o le nei masina o le aso lua le savalinga lua awhilu se funu ma le ono talo whātu le usea masori vai unga mafuta me Australia ma lo la whaftai ia mese le ifsosani ava weli tolo waa whaftai tele lava ia le mafuta mai le nei aso il tato fasele longo whaftai molo whaanga tulu walesi ia si lulu porten ia sunga ia pola maduia tele tau sanfo cap silipa whamalo atu mika ti ia mahalo lava whaftai tele lava olo e whafonga mai mafuta mai le tautua le nei si fonga le lomua ia na pes psenga so I fefi loyo le nei taimi le tai au tats funu ma le rua telefou pe ona whaino atu le taimi o sola le sunga ia alo ese po I fua sale mo le pese whaiva e tapu ia e tali tunu na fui la tapu ia le tunu whaiva o tama whana o Sāmoa nei tau sanga lua afi lua sifunu ma le ono si fonga le lomua Whai e alai le tae ao Mana tua sa utatalo Ele mai loa le aso Le tua I le masalo O launga e ta amilo Malafo ele masilo Le atua lava e manino Ta ibua e faasino Sanga iane aio le tai Alo yo faiva Vai ia mawhai Sanga iane aio le tai Manuna te fola uai Matua I o tātou ainga Nala tō tāpua inga Ia manu ia o whaiva I whe au mga luenga O whanau le sa ilinga Se manu ia o ainga Ia e mai ma se ia Se ai mo le tali uta Sanga ia ne ai o le tai Alo yo whaiva Vai ia ma whai Sanga ia ne ai o le tai Manuna te fola uai Tue whaatala whātua whaapoponga o talafau ma le si ufonga le lau mua mo le nei au auli. O lo whanga salo se so enga I se tama ita ina maliu le au auli ana nafi se loto ai Bay of Plenty. Ai na wala auli leo le taon leila I se taule le ana ma watu o maliu tutono se isi fale. Ele tuatu si po le loto a lava le tasi. Ona na fina loka ina mamoli se taule le elima se folu tau sanga le matua. Ona ole maliu le tama ita ilena mawele stofi. E to la il fa amsinonga fa itu malo I tauranga. Ai le o mawhaiana fa amtala ina le maliu le taule lea. Leana mawele vavea ona leila. Wata ue leo leo e ono to ye se tasi po onisi fo I molia I lea mata upo.
E tasi le tu la le fa yele te vaanga sui o le uni mo le au fui moi New Zealand ma o le au li tonu lava o le so le fa atau no uinai. Na ta ue le uni ele e eisa tau no unga le leo le fono po o le feilo inga. Na ta ue le sui ta ita le fence Megan Stifler o le a tali na lava telefoni e fa o atu le tasi ele itu la le tasi beita ai o le a fa atu waio na tali atu le au fai ngā luenga e ta tau ipisinisi o na va ai le leia la tau ngā luenga e ono tutupu mai eini mo ma ia mauti noa e malama le lei tangata nofu maututongi a la tau fale i polo kalame e o ese ai mafale pe a tutupu ni mu o le fautuanga fo imo tangata uma a iai se afi e ta tau na vave o ese ma vala au le tasi na amatafa atalanoanga le NZPFU ma le fence e le masino yu lai lua afe lua faa. O wala au se tasi o fai pisinisi fa atau fa fie le ofisa o la fonga, ina ia fai isa la tau fuafuanga le au fa atau fa fie lunga o le Facebook, mauna ina fo ipule nganu o Hawke's Bay, ina ia toi fai le polo kalame o Restala, e tau fia ile au kau boi fa atau fa fie, mai le maua ni ala tau polo fiti, na sauno John Carlton, o tangata ia, ele o tutongi ina ni ala tau la fonga, le aini ala tau wa ia inga mo le saunga le mo, ai la tau te fa atau ina tau fo ifa fie po o loa e le, o o a whaena i tangata whaatau. O ni pisinisi fo i le whaatangaina le tula fono. E tele lava nisi atu ngalunga o lea whai pisinisi na ia sa ia i le au whaatau whawhie i lunga upenga ta whailangi. Na ia whaalia wa mai o na whaiala na tusi whaasea i le ofisa o la fonga e whaailoa ia i ona popolenga. O atu uina i lalo mo se taimi le tu maule upenga ta whailangi le neibali, ona oni whaamatalanga i whaapia wa iei whaamaumanga o tango fia fua eisi e le oni o lato whaamatalanga. Na whaalia so lato so upu le so tofi e iei seisi vaenga le neibali e mata i tuina le puipui ngā whaamaumanga le au nanga o lo ufaya neisa su enga i a li poti. O le neibali o se upenga ta whailangi e whaangaio i ina le staff. Sali i whaamaoni e le neibali po utupu moni le whaafitau li peitai e le ini talo sanga watu usa o atu i le staff group wa mai o nalongoina le ofisa o le privacy commissioner. O le aamata whaanga solo na longo le manage my health tangata ua afial whaafitauli le ana mwhaiona sao fia i tutonu se tasi po o nisi fo i whaamumau al soi fua maloloina o tangata e puipui malu i aile au nanga e au noma se whaatanganga sa iloiloina i le asoana nafi e le vaenga sue po le ale te leo le afianga o whaamumau o tangata o le tali tanunga le manage my health e le vao le ono mo le 50% o tangata ua afia mai le tasi tesi ma le 2 miliona i lātou o lo o resitala ai. Na whaalia le polisili Vino Ramaya, wa mai au na longoina le official komisina mo whaamaumaunga ma whaamatalanga i puipui malu i aile taito atasi, ma ua longoina fo i le official leo. O whautoina se tamaita ai danirin tangata whemala ngai ina isiaki po o whaatono lātou wa wanoa ma tutongi pase se vaalele. I au nanga sao, o na eafe tolu se lau tālana tutongi lona tina matua, moni nufo se lua, e na ole alu po le sau, whaatasi mani ato, mai Wellingtone, na tā oe peni, o le manatolon tina. Na tutongi sao lavalo na pase, se malona nufua nga ile e New Zealand, peitai, na tutongi lunga le upenga tawa ilangi le Code to Kate, ana whaapena tutongi sao lava ile e New Zealand, se manue ono se lau tālala na tupe whaasauina, mai ia whainga malanga ile asutolo Januari mo ia malana tama o le taimina lolomi ele ali poti na maawai ele leitio New Zealand o le taun malanga mai Wellington e mo Dunedin mo le nufua ma le ato ile upenga tawa ilangi ele New Zealand e wha se lau tolu se fuluono tā la ale tangata e to tasi ina usila fia le tinalo na sasi na telefoni ai le Call to Gate ma ai oie toi whaafo i atula na tupe ona o se sasi na tele i mawhauwhawina peitai na taliane le Call to Gate o le pasese lea na ia tutongina e le mawhaio na toi whaafo i pay refund na sauno Chema Rasmussen o le Consumer New Zealand. Alu le tangata e su e se upenga tawa ilangi e yei taimi mua muali aliane se upenga of sota inga e le o se lala au tu o se kamupani mai maasani fo i ona tutongi upenga tawa ilangi ia ni tupe te tele ina ia pito i lunga la tau au onanga pe a su e se tangata a upu fo i la tau te whaongaina e whaafolinga mai ai oni pa sese tau mo fie e ui la o se tūlanga whaanono
te le peitai o lo ofaya e tu sai maljola fono ngā ioi ngā ia fo I au nanga pe ona sauno le sui o le Consumer New Zealand. O le tolu leo tau sanga soso o pa ule numero tangata maali liu ilungo o wala tite leo New Zealand ma ole maua leo e maafua ona ole mamafa o tu unga ma le faa maano singo le tu la fono faa pea I mafa la wiloa. O wha maunga I o wha iloa ai e lua se lau fitu se fulu lua tangata na maali liu I lunga o wala titele I le lua whelua lima pa ua mai le lua se lau wiva se fulu lua I le lua whelua wha ma le tolu se lau se fulu valo I le tau sanga lua whelua tolu o le maua Superintendent Steve Creeley ua moni mawina lava le wha ITT o le numero soifua mau I lunga o wala titele I le tolu tau sanga o tua nai e walata ina wha atoluina le numero so enga o maanawa I le ava malosi I lea lava piliota. Sa ngā lulue malo si leo leo wha mautinoa. La tau te wha atinoina so se ngā ioinga e wha ititele numero manu anga o ngā ma soifua mau lunga o wala titele beona sauno Creeley. E lata I le whāta si ma le 5 miliona su e ngā leo I aveta avale pēna tangofia ava malosi I le tausanga whaaltupe lua whelua 5 ma tu I ngā tu whaasalanga e silia ma le 5 se la wafe ona o le aveta avale sawa. O le masino te sema sa amata whaatino I le ito malo Wellington e su e ngā mo whalau whaasaina I aveta avale. I lungo au wala titele ma le whaamoe whaatino I le atunu atoa I le vao aperila mayoni lua whelua ono. O le whautua ngā Creeley I aveta avale ina ia whaifa ai unga lelei ai maise lava I le vai tau po le piliota pisi o le tau mawhanawhana. O whautua ngā māsani whai le fusipa o le ta avale awa le sawa tu ese le telefoni ma ia mauti noa e le o ovale ava malosi e le o tango fia foi fuala au whaasaina. I le Pasifika e le o longa malia ia palau ma o loo nenefu foi I se mali lia ngalo lato malole o whaia male United States ina ia talia tangata tipoti pe wha foi wha malo si ese. O le afiafia o lumana I le kerisimasi na wha sesina I le prestene o Surangel Whips Jr. Se mali lia ngana whaia e talia I tangata toi wha malosi mai Amerika e o atu I le to fitu se fulu 5 ai wha fesuia I se feso soani fitu te simale 5 miliona tala. O le malilianga o le ama whaia I lātou wia o na soifua mawhai ngā luenga I tutono palau ai le o ni sitiseni o atu nuu nei e lua ai Sāmoa lia ni soltu la fono e le o mawhai foi o lātou atu nuu o na toi talia I lātou na sauno Prestene Webs o le malilianga o se whai unga winga I le sa I linga o se saunga le mu o ia tangata whaatase maltulanga whainga tau whiangai nei ma le United States o tangata maisi atu nuu ia lo malanga atu mawai peitai o se fufuanga na whaate I ele to tele o tangata palau o na ole atu ngalunga ia te tau o tangata ma le leo ngā tasi ma le tula fono whaavaya le atu nuu. Na sauno le Prestene o le Senate a palau sa le I mawhai Prestene Webs o na au sia se malilianga le amatanga le tau sanga ina ua ia avatuina le ame pasa o Amerika e sauno I le maota whaapea mata I tai whaaleanga nu e winga I le afuafuanga na whaia le Senate o le maota fono ma le fono matai le tusi e tau atu ailo latou le talia ina o le afuafuanga. Na lipo tia le maliliwa I o ne tangata pe tusa le ma le to wha se fulu whaatasi ma le au manunu ai to se lau se fulu 5 ina ua mo se whale kalapu I se fia le tau sanga fau I se no whangai whaifa se enga le kio na I Switzerlani pia na whaalia leo o le atu nuu e le ilo I le mafua anga o le whaalave. Tala fauia ma le si ufonga le lau mua mo le ne ia wauli. Fire and Emergency New Zealand advises that paid firefighters will stop work for 1 hour from 12 p.m. to 1 p.m. on Friday, January 2nd. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. Remember, if there is a fire, get out, stay out and call 111. For more information, visit fireandemergency.nz. E whamani atu telefou mai Sāmoa lo tātua tunu uli nei fo I tau sanga fau o tātua lia
e le anga le ma le lofo lo tātou matai. Aero maia o nisi leo tala mai Sāmoa nisi o meola o tutupuai. O le ale toi tua vanol mtanga ruenga o leo e so o se tasi lava le au whainga ruenga e moa wa likia i tua whaamtalanga o se o se whainga o lo tā pena mtanga ruenga. Wa iere fua whanga pia le whaalau i loe le fionga e le sui komisena mtanga ruenga o leo mwhalpui pui ma le ola toe fōta ina le ia tau Samuelu a whamasanga. O le tuli motu lava malenga ruenga po le modia lo il tula fono. Na whaamauti no mai fo e le fionga e le pālemi o le atunu. Lo le whaatunu ina o le sui komisena mtanga ruenga o leo e whaamaloro motu loa pe molia le tula fono se tasio leo na ia longo ina mua se ainga na nga ia se tasio sa whainga. O atu galunga le fionga le pānemia, o le liki whaapeo whaamtalang whaidilililo i o sa whainga le mtanga luenga, o le lamatia e fo leo le soifua o malu le malo e whaatino ina i o sa whainga. Bei foi o na sila fia le telo ia ngā o inga le mtanga luenga, e maua mai e lava i lato e tang fia whala au whaasaina, o whala au whaasaina me whaitino, whaatase mala au malosi me tau tia le whatangaina le atunu. Olo iei pia Sāmoa e le se furma le lua masino le whaata waina, o le te e ato Sāmoa e le ofi mai o whala au whaasaina i te tonu. Ma o toi te talo toi le sui komisino me tanga ruenga o leo, ia i lato umolo whaia ia mionga o le liki o whaamtalanga tu pito o sa whainga le tanga ruenga, o lo matala le whaituto o lona ofisa, e whae loa tuai swafau i lato nei, ona ele tau o fia so i fuo nei leo o lo ofo i natu, mo le pui pui ngol sao le mula o telo le atu no. O lo matala foi le whai to o le ofisa o komisino sulu whainga, e ma whai o na whaato ai atu ai mata upo whaapea. O le whailo inga lau tu stala ma le sui komisino mtanga ruenga o leo, na ia whai lo ai wha mau maunga mtanga ruenga o iai le teimile nei. Mai le aso iwo te sema, e anga i atu i le aso luse fulma le tolo te sema lava, o le lua hafe luse fulma le lima, na whaatino ini o sofa inga se fulu i tono lea vai aso, mai to a whasa fulma le whātanga tana tau fia mai ai ia o sofa inga, e tolu se fulma le lima li, ai iwa tamai tai, ma o ilato umaia na maua atu i whale sa nga i o sofa inga, e modia umal tula fono, ai mawhai o na toi whaamatu e se atu ilato pe a mai o lato whaamasinonga, pe a whai ere o a whai nai nisi o ilato. Wa amata le nei tausanga de masina momua i le oso ilunga o le tau le pensini po le swau uilo tātou tino. Wa whai loe le fionga le minista o tupe le fionga mulipola ana rosa ale molio i se pepo whaamtalanga. O le masina le nei o Januari wa si itia i le tau le pensini i le 5 sene le lita lea sa lua tā laiva se funma le 2 sene le lita i le masina o te sema o le ua lua tā laiva se funma le 5 sene. O le kiso wa si itia le se fulma le tasi te simaliva sene le lita, sa tolu tā la se fulu sene le lita ia te sema, au le o tolu tā la lua se fulma le 2 sene le masino Januari. A to ai malkarasini, wa si itia le tasi te si male 5 sene, sa lua tā la fitu se fulu sene, wa lua tā la valu se fulma le 5 sene le masina le nei. Fai loe le fionga le minister pepo whaamtalanga, o le tau o le masino Januari lua afe lua se fulma le ono, sa fofua mai i le okaswa o mo le masino Novema lua afe lua se fulma le 5, sa whapea o le tau numai ia pia ia te se mo le lua afe lua se fulma le 5. O tau mo o loa swa u wha maina ma swa u e lei wha maina na toi tia mo le nei masina, mai o se masina sa whaingata ma lave lave mo le makete swa u. Lea whai loa le official tupe, na tāpunia whaafua se i le malo a Amerika, o no le tapuni whaafua se i le malo a Amerika, le na whao popo atuai idu i tau whaata tau upo whai o malo lolangi, ma tūlanga i le tamau ainga, whaata se mata apu tau i le mautonu, o lo i iai le sapalai na whaafia ngai male makete swau, i le tau sanga atoa. O le waafau o le kompani wa a Sāmoa, sa whaata oto e le whainga malo taluai, e taunu mai au le i o atu i le kirisimasi male tausanga fau, e whaongai na mole fisoso ni atu i le to o telo ma malo le atu no fe mala ngai, i le vao mole whanua masalolonga, o se fuafuanga e suia i le vao le MV Lady Naomi tolu, wa iaini o na wha le tonu,
Peitai, na whae loa manino le fionga le pandemia, le fionga le laule le male topolata e vau fosi Schmidt. Mai le whamtalanga le fionga le liminsta. Lo iai ia nei susu e ngalaiti o lo te tau whatino iai. Ono le whatoa maua atu nei, e te le tūlanga o le fisiringi o le mengo le waa le mo tātou. Ono le tūlanga fo i le whapea i le o ato toa tāpenanga i lona saunga le mu. Ia mga whatauli maina mo le vainu. Ia ma le tūlanga o lo iai te mire nei. E le mawhai e le waa le anau whale i tātou wafu. Whaisi te leo le waa. Whaisi papa o wafu. A le waa e whaisi ona te le tele ma le tūlanga la lea o le whapea mai. E le iai se teimi na tātou whaangai naini waa se lua. Capmarangs. Te peo alia. E le lei alia o wala iti o me mawhain whatūlanga. A se waa te le whapea i se tūlanga. E lua ni waa e whalangolango iai. Le te leo le waa lea. Ia male so tanga i le o ngā tomu. O mai whamtaranga i atia o ina le toi fisiringi ai i tūlanga o saunga le mūma le tunu. O tele ngā luanga o whai le waa. Ma ua mai tau ina fo i le tūlanga wa watu ia. Se su enga whapitoa. Inisi o company e le ia la tau le to mai whapitoa i Marines Safety. Ma o lo whatari te mire nei. O lo whatari polalisia ia inga whapitona maila i o se whainga. Na sau no le fionga le pandemia, o la whatu le fionga le minister le mtanga luenga i fito i tonu ma le mata opo. Le fionga le sui pandemia ato e lupe po mununuku on semo. E wha mai a tūlango suenga ma o mai reporti lumore ka peneta. Pea na sau no le fionga le pandemia le whilo inga malau tu stala. O le malutio soifua ma olo le atunu. O le tūlanga tā ua le te tau o na le alo ta malai, e le whaato anga o le suenga e whaate tau i le vaade nei, o nei whai si lolo wā o le vainuu, peitai e le vaafolinga tutusa ma le vaafousa fufue au maia, o le vaale o le lunutahi, sa whai malanga le vaa o pia ma Amerika Sāmoa, mo se te mele, umi, peitai o le vaafole sa fufue au maia, sa whai ngoaina o le MV Lady Naomi Lua, na yele fofonga e whaaluina ile se le nie lua se fulma le tolu miliona ta la. E mawhai ona ia aveina le totelo le pasa se 5 se lau, ma ta vale 5 se fulu. O potu whaapitoa mo malo whaalolongia po le VIP. Ma le potu whaapitoa mo i lato i eimana o tu maua le soifua. O talafowia, manuia tele le whaai unga le vai aso si o tātu o tunu. Wha soifuia. Talofa, si ufofonga o le laumua. Fire and Emergency New Zealand advises that paid firefighters will stop work for 1 hour from 12 p.m. to 1 p.m. on Friday, January 2nd. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. Remember, if there is a fire, get out, stay out and call 111. For more information, visit fireandemergency.nz. See
ufufonga o le la mua. Fire and Emergency New Zealand advises that paid firefighters will stop work for 1 hour from 12 p.m. to 1 p.m. on Friday, January 2nd. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. Remember, if there is a fire, get out, stay out and call 111. For more information, visit fireandemergency.nz. Ua mā li liu toa, ua mā umawai a upenga o le taua. Le au auna le le ie ma le wha maoni. Ulu fale maia i le fia o lo wali. Ua mapu nei le tua sivi le faiva le manusina. Ua whaifo nei le tua mafa fili malai. Ua mapu nei sa sanga o le tau muli o le vaatele. Ua whae e fo i whanua le vaa o le tau sala. Ua mapu ai nei i whala matu. Ua ifo nei le senga le tau taialii. Ua manava ai nei fo i le toa alii. Ua mapu ai nei le tua sivi le whangotanga le manusina. Ma ua motu ai nei i le tai le fetu tali matangi. Mātou te whaasila sila atu ai ma le whaalo alo. Le tu ua ai o le mālo isi o mātou ta māpeleina. Le awhionga i a masoe Timoteo Melesala. O le langia lava lea o tia ma matia i tu au. Au ale fio a inga masala fai. Whaapea oe le pule. Ai le ngata ilea. O le tuua fo i leo le malo e le fionga polata i vao Timoteo Melesala. O le usuia fo i leo le fono i le fetalainga i a ala i malo le alofi fiu Timoteo Melesala. O le langia leva lea o malai filongia. A wale susu o sa mali e toa. A fio sa tupua. Ala la tai le fale lua ma le fale tolu. A ingae, paolo, mangafa sili ilangi, wo mai masani. O na toe sauninga. Sauninga fale a inga, faya i le asolua, le asono Januari lua afe lua sfulu ono. I le ono i le afiafi. E faya i le Ilem Church, se fulutasi Heriot Drive Alston i Porirua. Sauninga fale lausinga, faya i le asolulu, fitu Januari lua afe lua sfulu ono, i le se fulu i le taheao. Faya lava i le Ilem Church, se fulutasi Heriot Drive Alston Porirua. A mai a o na moli atu ai lea i lona nofoanga tu mau. Mo i la tau e fia whaalia lo la tau vale alofa, o le awha mautu le ainga i le Baptist Church, numele 4 Resolution Street, Laiolpei. Sainia le nei whaalinga, e polata i vao o tu vā Melesala, male ainga poto. Liliu le taimi Liliu le taimi se ya ufaya tu usulo olana
taita I lo lima I ala ole tusi pa ia ina o matua na unili watu lipia e uilava ina ele fia fia aisa ele tubula fo ia olo walofa wala ile ni manuia Say ya ufaya tu usulo bolana Say efusi mapa mai itatele imalanga Episita tu imaila uwanganga Uamotu siya la tama futanga Elena oe Say ya umala umana Sa'alay buhay Masa'alay buhay Ay sawiya e alu imanuya la malanga Ole a umufo a uamala malama uala Ole a umufo a uamala Alo fa fonga mai tautua le si fonga lo moa i le nei tu la o le auli le watoi 2 minuti na tale o le tasi ma le tuo nei le asfareile o lua so le tatu fu longa le masino Januari ia porto sanga i lua filus fu mani ono fa menuia tu per tau sang fo le tunu pe fa i le fta ki me lo di tio fa longo ia pe le foi fata ai fa fonga mai tatu tautua fa malo la vale o sai ele pisi tele le awala nei poli lua i numero tatu ofisa e manatu ai o to tele nisi o le mtafanga o no uitua malanga nisi Australia o Sāmoa maisi tua laulangi e tawhawai ia mo tātou lava o lo nofo i neim whaias whiwhiai ia manatu o saonga le mui mea umalave iai o tau mawhanwhana nei e lipo tia ai le to tele o nei whanau o i whafu e tawhawhau ia whailale tau a whianga le ainga ia manatu ane nei tamaiti la tawhau rumo le whale ia po le vaengana e paka i tau taavale e tau lava na mātahala lelei. E ne te ua saulava se isi oso san taavale alu ala ta whao tamaiti. E te ufati ngā fonga ia te oe ia lopea o ngā fati ngā fonga ia oe e te manatua i ni te ua ngalo. Ia moe o le au le sami ia alo ese mai le soso atu le loto pe a whai le lo feausi.
Ya o la tau le tau tai isi tu lo langi pe o Sāmoa ia whaalongo pe lau tau tai Wellington se lava sami le ia whaalongo le vanga le wa inei maustai ai nei te isi wa tupu esi whaalewe lave ia o avatawa le umalava ia ua lava le tango le ava malosi ma le ava ona pe awhioa ia wala le vai tau tele so i fua ma umau lunga ala tele o ni usila lava ia i tau sanga uma si lia ma le tolu se lau tangata e mali li ulunga ala tele o le matua i te le na wala neinu mela o le mena i fase si o le whanau i vatu o le savali wa tau le savali la o tau sipa le vai ia fai tu istala tamam tina nofo le malo lo o le tango pe se i se le kia lo tavali avi fa moe alo fatu ia peti te ale mafutu mai Brisbane ia o te lola tafa o ki smasmal tau sang fo ia o nai manai tau na o le matua tau tia fo le manai o tau nei ia matou podidua sunga ia esta o le mafuta mai Alaska le nei taimi o le taiao ia por nei taimi o le auli ma lo tu fa tai tele o tatu paanga o lo fa fonga mai ia ma le tua so malo lo le tau te ia i pela o nei la so malo lo ia o le malo lo ma tele o tatu por kalame ia nei tatu por kalame la iti le la fa ma to va tu i tatu fa salonga ia o le tele la va tatu fa fi fianga so fi filo ia fa pese ia la tatu se atu fa fi fianga o la pese le ua so mai lu mai ia le sunga ia bueno ia ma tatu pese o siva Sāmoa le nei taimi ina so luas ful mal family tu na tale le tasi e tu tu al si fong le moa
Afai o malelei le nei tausanga e tere I malanga I Samoa, au alale pole, o saunia nei le titu sao se avanoa e te ono manu malo ai se pepa malanga I Samoa, ma le lima se lautala Amerika le tupe te tawhawai. Na ona whao ngā lako le ClickX e lafo ai lau lima se lautala Usila, po le lima se lautala Australia, pe sili atu foi, I le mai casual titu sao, tau ai ngai Samoa, ona maua leo le avanoa le se I le aso limo Januari, e mawhai foi, ona e anga waa, I le se I pe ahafai e lafo se taupa ap tolus furutala ni Usila, pe tolus furutala Australia, pe sili atu foi I lau ai ngai Samoa, e ia inga o le nei whaapitoa. Sekia titu sao. Gas
Siva mai, tonu i te tonu. Siva mai. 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 Talo falava o Fipulea i Helen mo nanu tupai o le Signature Choir. Whaafonga mai pea i le sifofonga o le laumua. Iana por kalame ese ma pespesenga su i whewhiloi. Sāmoa Capital Radio. Na o telefoni atu ana leila Ae tali mai e lo tina o lana O mai mau te nina Ualang mai o lo umativa E whaatau wa alo u aina O au e walea le ia o aina Ae hui i lea o te whaamalosi No ualo whae o i leo ta umahi Sola mona pe sui ai o lo ualo wha Silivia o te olo sai O lo o soifua le tama i le langi I love you darling Wa tangi ata o taulele Ele mana o matua ia itanei Ai ole va ai mai ilo umativa Ele ai se tamao ai Ole alofa na whaavae ai Na tawhea nana Silivia fia whaalo matu Isau kupu mai moa Se i tau vai mamu ai lo ufatu Ae ui i lea o te whaamanosi No ungaro whae o i leo ti tau mai Sola mona e sui ai o lo mawawha Silivia o te oro sai O lo o soifua le tama i le lawi You darling La upele tu mau ile tatalo Olo o soifua le talimana A fai tu sai Nalo na fina ngalo E ai o se aso ele po Te tele tawhenga ai tua ile o Sisi pea A ole manu malo Uala valea tala roanga Seu I whanua o sio uva a sirivia Ele ngalo o I lea manga Ai hui I lea o te whaamano si No ualo whae o I lea te taumai So la hona E suia I aloha Silivia o te ona sahi O o soifua le tama I le langi I love you darling I love you darling
ana o ia tonu lena fai mai o a kamulo na to alua ai le aioa umoni lava lea o susana sia o silo umoa ali isia o siwa maka ukia lo le ma fau fau isi nei soya ina wa matua soe a fulile tunga mau maloma salo salo ai uang so alima sia tafanau mala usala le ila uo tama awa ese ai ya lo me ale au lo tampase asi wai lo uma isa ele la lo lani ila tatauna apuna osa wai mo selu manaki a ole si uale la bala usa ono sai o a koluma sinale malanga ai solo mai se iba aya ile ata ai ua pai ali ilau te vaka ai ule po fia fia sa nai ai umale au malanga ena pa ai uai ile maso amale ta ita imalanga na lai ona mau ulima ona ule pese fo ile le lita tiana ulima se ita ufale atu ile fai toto a ole alofa tasa loto mai ile nei ona ma fai ota mo mo ole ala sausala aule mafua angana ole ata lele uatala suai sanga tenga oi malau lula palapa o se fofo ilole mama sa umayo oyo le pangota fa atali mai o te fo ia tuto e ti poti o e tutuila lo tampase asi wai lo uma isa ele la lo lani ila tatauna apuna osa wai mo selu manaki a ole asi uale la bala usa ono sai o a koluma sinale malanga ai solo mai tele soe mama uile people le wa mo wilunga ole Facebook masui ai boy mala ui ngolo hula hulu wapu ma ia eloi na lea ngalele o se dei soe ina e fai a uma le faha pele tele soe lo fai a itsa tele soe mama uile people le wa mo wilunga ole Facebook masui ai boy mala ui ngolo hula hulu wapu ma ia eloi na lea ngalele o se dei soe ina e fai a uma le faha pele tele soe lo fai a itsa mali e hia lo lata sia si ia e mama ngalo itsa wala susana le uata alelua masina mali e hia lo lata sia si ia e mama ngalo itsa wala susana le uata alelua masina Tolu minuto lo tuna tane o le tasi yo e nei fa fianga su filo yo pese tale lua e stato por kala me fa tori tuna lua termine yo lo ye peta to I fa fianga o le tau sang fo ma to fa menuia te pel tau sang fo ia leo le ia la mon fo longa le tau sanga o te loa ia e le fie fiata to in melo messe
Ia ni steimi ia ngā fo mese mawelu tau lua filus fulono. Ia u te loa ia ele te fo I fa popo ele li na yaso tatu wola malo soifua. Ina ia mo pel maftanga fia. Ia te tonu ia pe ono tatu ele ni vai tau lo ina ia inga o wa fia fa no no ngol soifua le. Ia mo lo tele au tatu ia mo ia ta faonga ma fia ngol ni vai tau. Ta penal toia o ngā ruenga le nava yaso ia po niso ila tau vasi o na tua. Ia al whāna ulawa ia o le whai unga le māsina nei la sa luas furuvalu telen toia ia onga o niso le aso mō Februari. O le aso furu iwa o le māsina nei. Uma le vaso lea Malaysia o na tua le aso mfua. Ia le aso mālolo lea Wellington ne. E whamanatu ai le anniversary po le nei taulanga Wellington ne mālolo uma atatou nei. Ia le aso luas furu ono e mālolo iau kilani. Iwa vaile ia. Ia, mālo, nai wile aso mālolo nai lumanai. Ia, mo la tōro ngā lulu e pēr maki mai le tio whaalongolongo e tono whariwhenga luenga, tono lau tā vale. Ia, tono lau ainga, niso ia inga o lo tāpo I mai, niso whaiala tō pāpakiu, ma tō nai, ma tau maftanga o nei taimi. Ia, mālo lava, nai whawhiwhianga sui whiloi. O le tautua si whonga le lau mota, rua minuta na tālea o le tulatasi. Whawhiwhianga sui whiloi o le auli. Se afale ajima leo pita Taule loa ayo avelela Milosia awega lufatia uma Lo matai alo famaila ufola uga Ole sawa le fili wale alopia Letelo toa masa wale petia Yesu e afayo au na e filifilia Tautaipia lo agagapaya Yesu e talia maya la une tatalo Awale fire lo to alo fina galo ya ea o my lao na ile loto mawalalo ya usau ya sawatu ilo malo Yesu etalia maya la une tatalo Awale fire lo to alo fina galo ya ea o my lao na ile loto mawalalo ya usau ya sawatu ilo malo Afa solo pia la uneiva ai Ile tua tele o leo va a ofa solo mai E maligile muayo neilo mata Yesu olo mana mea ua alai Lea ua alai la unei tatalo Finangalo ai tu mau pe alo nei fa atova ai foi atu levi iga ilo suafa Yesu etalia maya la unei tatalo awale fire lo to finangalo Toma walalo Ia usau ya sawatu ilo malo Yesu etalia maya la une
tatalo tatalo awale fai alo lo tolo fina calo ya oh my love auna ile lo toma walalo ia sawa tu ilo malo Musika o malolonga ma tau mafutanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
se sila sila ile whaafanua Olo nei tau ki o te mua mua Sili sili e se o umai whanua O loko ia i lea mai ana mua E wha maoni e le wha apea o se tala whatupua O la usi ua moa O lea ua atoa O lo o ia i tama o lea mi Sāmoa Ma lei a ewa o le si ua moa O la tau ia ua ewa ua peini a li i mau oa O le pita va o le nei o le makusanga O malanga umai lucia mai pe au ala O lo o iai fo i male atu vai o le tama o alo sata elea Hei o le tio ata le manino i le sua sua mai o le tai O la usi ua moa O lea ua atoa O lo o ia i tama o lea mi Sāmoa Ma lei a ewa o le si ua moa Wila tongia ua ewa ua peini a li i mau oa Sa fai si o unu o le poula I le mautsa lena I fonga se unga O wha umatia langi o pu a ele si valena ta maula O le au I tau le ua malama lama I Sāmoa uma O la usi ua moa O lea ua atoa O lo o ia I tama o lea mi Sāmoa Ma lei a ewa o le si ua moa Wila tau ia ua ewa ua peini a li I mau oa O si o tau sala o me kotangi vale Sa tangi tangi alo fie fai sona fale Le fale le na o le si ua moa e lau I ula e po I le toa Sa fau fau umalava e I o le ia au le aoa O la usi ua moa O lea ua atoa O lo o ia I tama o lea mi Sāmoa Ma lei a ewa o le si ua moa Wila tongia ua ewa ua peini a li I mau oa O la usi ua moa Tawe tianga se fifilo ia la au ni pesa na momo atu ma le sunga alo ese po ifua sale ia ma le pesa na si ua mouli ia si ua moa ia ma le sunga ia liotuanai o le ua sifuru tasi menu te u te ele tasi ia fatala fatu Nikola ulu malo fatai sa o le leo nei daso malo lo ia le la tatu ma futa ma eva I tatu musika so fifiloi ma vatu na ifa manatu ia fie vala mi fo tatu le na tala fasolo atoa o le ofa tolu valu lima no fatasi tatu tala noai ia fai tatu tala po a maila tunu oro e iai ia po a mai fo ise wainga nei taimi tele ia fuanga ma taurumanga o le nei tausanga o la tatu halo tu iai o tele ilope na taulau o le wha moe o sau moe mitinga na i lua felus furulima ia leo fo te whatatia lua felus furumone ono e o te tano i taunu una wha moe ngale lei pe a whaina tolo po na tausanga e whataunu o le nei tausanga ia pe a whapea fo isa le i mawhaion whataunu ina lua felulima e talo si e mawhaion whataunu lua felus furumone ono e nisi o lo tātou tunu o lo toa tere lava lo i Sāmoa tā whawai e o lo maua le tala o lo manuia le tātou tunu o
uri masao nei taimi i le folaunga ia lo langi le lei le tau vevela fo le tau pe o le whairo mai ai o lo o mai fo ia talo sanga le tato malo ia me le tua pe o le folaunga Sāmoa ma le Pasifika le nei vai tau o tato folau i tonu o le vai tau o whama matangi ia o taimi le sanga po le tavilinga le vai o matangi o umana iai whainga tānto e sui ai mwhai le tato talo le tāwhia matafi e sea ia le so ni mai ele li i wa tato lo amatangia lo mafa te le o le awhaina o le tato tunu ia mata mai lava i meto tino taunguta o ala tele vavave o pou moli pou telefoni o fale a onga o fale sa o fale ia mani so i fue o no afiai ai wa mai tauina fo i pe o li pote mai sa mo le matutu o nisi vai tafi ia no le tele munga lalo i le terminate ia mo le au fai whātoanga ia malo lava le ngā lulua le nita usanga wala talamonia ana le ol tatu o tino ue fai whātoanga tō le talo le ufi o tamu o wha ia i le fo ni mea mata le maketi ia o tātou leo atu whātau mai ia o nisi o ainga ia o la lava tō tau se lava i la tau whawhiawhianga se uwhiwhilo i rani tū lao leo au li tō e whātalo whātu mwhamanui atu tau sangfou ia te oi olo i mō mele tau tua si ufonga le lamua. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Hey, sabili vanu so fia awa wana oa lelo loto moana itele te alu esu ella o ele pele beyo le oso a ele la susulu mai le pongisa wana o tele umai o umafatianga wana o baby suya yo ulangona na o ilo fatu le fa amemo etumau lo ungeloto ele ai tasi sili to my bear oh no honey lola lele oh the tiu where you live us in I oh no say when now oh baby say fly my name ta mai mo ita o se tala day hey na tu apea le taimi muam na uva aya o ele udia le ai se fa alua ino uma onga la simo o ele o tinga ma fainga ta tu mau pelo ualo fa oh baby oh te le ova ayo lo na ta umai o umafatianga wana o na o ilo fatu lo fa amemo etumau lo uniloto ele ai tasi sili tumau pea o elo honey lola lele oh the tiu where you live us in I oh no say when now oh baby say fly my name ta mo ita o se tala lide I know you love me, I know you'll be the only one. Know what I know now, I know that love is love. E na o oi o te ta upino atu kia. E le mawhaia e se tasi o na abia share. Na uke le o oi o lo walo whalea. Ta umaya fushi mai a te au kia. Lola lele o te tiu where you live us in I oh no say when now oh baby say fly se tala lide oh na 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 oh na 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 oh na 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 oh
ringi o uloi mata ilo ufie vai baby a oe sitali lo una fa maoni e tu mau pe ama olo ototoe sa upu malu yo ngona so se tu simai una o lo loto atoa e to nuai me e fai o tenda popole mana tu ya oe se fa mole mole fai mai pele ai o aku popole mata o ya sole o saulo vai e no feel vai masalo waiai o se mea o fai e sea i lotava e fai ma vai ne fule manino le mafutanga i asu uma tatalo e ai o se aso fa ata unu ina ilo manao mausalita simoe ilo uangana sumaya oe o tena popole manatu ya oe sifa mole mole fai mai o aku popole mataku ya sole o saulo vai ilo sunga mana tu mai o le asufo e filia o a uma oe o te fa atalia tu bolea e so manatu mo a u be e te talia no fo Emanuia lo uolana ia so sau fa ava ile tu a me uma male loto tawana o tena popole manatu ya oe se fa mole mole fai mai pele ai o aku popole mataku ya sole o saulo vai e no feel vai o tena popole manatu ya oe se fa mole mole fai mai pele ai o aku popole mataku ya sole o saulo vai e no feel vai Talofa wa o le tiongi e fafo au lalo o le tia maa pa fonga mai pea i le si fonga o le lau mua i Wellington.
furu ame taru sama uafe Sina le no foa Na tu utaula ilo maa A o e malanga tu No lang wa o nga I toto wa masaa Walau fia aileala Tuale no faia Nei ole no foa Le lupe sa faalele Wamoua le iloa Le fili amroe De atu maunga o casino Nana le tupuanino Sa o tama teina Le boni sa puapuaina Toba iva Na eu sia ile feanga iva Avea ueva tapusa Sia Sofia fia Fufonga fia fia Minga tarusa afia Tele atu otala Lete tagi ile ata Fufonga Siale filemu Aina Luto tetele Vigao Uato ese Aina Luto tetele Le filangalo Ole sili esse Whawhiwhianga o le auli, le tautua si whonga le lamua I Wellington e la walua sifuruiva minute o te nei le tūla tasi tā le lua e stato porkalam whapitoa le nā fo I taimi ia anu whatu te sunga basement
mafuta mai nai fia tafuna ya Amerika Samoa. Tapi ala fel papa kim fel pidiati mfa formal tatu tu nei taimi ya mnuia tele nei tu la e tatu tu no fa fianga msunga chewi chapmana ya.
a lasi o tama fina malea waluma io e o nganga ai malo sila fia so le fiku fale sa welcome to mangu wai leilo eva e sidi ai le ku ia he this is still sila Sāmoa aku wai le sao o te roa sao sauna e ani he ua umata mauata itasi maleno foanga solo ta baioa solo pa manamo aulele awe natayala awe si umo pape masi papa solo ta baioa solo pa manamo aulele awe natayala awe si umo pape masi papa awe natayala awe si umo pape masi papa.
sino le ti apolo. Fofonga ole la mua. La ulupe ulele le vao, mamanu tafao. Le se upu foi mai moa u hey. Sa ungo fo mava ai, it's fo imai. La ulupe o fer hoi ai. La wolo mali, nang naulo ulo to. Ele me fai un ngalo, me lo lo fane, mo oe, oh oh oh. Fai mai, say mai, ya oh eh ya. Ule fai, ai. Fai mai, say mai, ya oh ya. So wana o moa u tasi lava o lo fatu wa misia lo lalile o ino fai mo se la ulupe wana u la wolo mali nang naulo ulo to ele mo fai un ngalo. Of Mount Fire, my love will take you there to the village of Solo. My life for you I'll share. Me and you together, forever love and care. Without you in a Madrid, my baby, it'll be nightmare. In the dance and cruise, the music left them so crazy. Putting both this reggae, nobody no feel lazy. Picked up on the beat and every man them amaze me. Mr. T, Benjamin, check it out. La wolo mali, now look to. Ele me fai un ngalo, me lo fane, mo oe, oh oh oh. Fai mai, say mai, ya oh eh ya. Ule me fai, ai. Fai mai, say mai, ya oh eh ya.
Talofa, Sunny here from Miti. Keep listening to Sāmoa Capital Radio Wellington. Feel
left my baby behind. Oh, blue bayou, saving the goals, saving times, waiting till the sun don't shine, looking forward to happier times. Oh, blue bayou, I'm going back someday. Come on, me to blue bayou, where the folks are fine and the weather is mine. Oh, blue bayou, where those bees sing both with the same flow. If I could only see from little sunrise through sleeping eyes, oh, happy, happy. Gonna be with some of my friends, gonna see my baby again. Maybe I feel better again. Oh, blue bayou, saving the goals, saving times, waiting till the sun don't shine, looking forward to happier times. Oh, blue bayou, I'm going back someday. Come on, me to blue bayou,
Ya, toe whawhero e tūle pa ia mari mamaro o tātou tunu nei fo i tū la o le afi malo le soifua manuia ya malo fo i le tau a tai le tātou tunu e manatu ya le alava ua tātou iai nei fo i tū waso i le matango fi o le tau le lei fo i on tātou whai maadia le aso ya ma tātou tamu whai pēa ina ia wa ai tātou sanga le mu ya po fea lea o lo ye tato sanga limu le yaso ya le o tato o mai wa 5 minute o te e tura e lua o le tato fa salonga o le si fonga le mua ya mato fa fia tu pe tato pespesenga nei la o nei fo i taimo le ori ya wa fo i la singa mo fo fonga le tato tu maluia ya fo fonga o fenga ma tato tu nei tu la o le ori tato mafuta pese i pa ia le tura lima ya ona anga i pele o tato le tio le tura lima ona mai e foi o tato fasalonga Sāmoa
le no mama te dia mastea Pangange lolo mapotau ka tai o pangang Nau ngā mo ai whai te au ia so te atau Peke pio mai loia so pale moe au apu lau pi whai kau Te ai lau matai e sau ui leo le e whapapau le si ufofonga le neo le lamua i lau le tio whalonglongo le tasi o ono tesi ma le tasi whamo ia whapea foi ia lungo le tato Facebook ia malunga foi o le tato YouTube live ia olo o iei ia tato whasalungo le teimile nei ia whatalo whatu i le mamalu le tato o tunu o whea lava lo mo mai tato whasalungo le nei tu la o le awauli i nei i polrua le tato lau mua i le ofisa tututono le tato le tio ia tele lo foi tato pa anga o lo mai mo mai ma fa fonga mai ma fa nga mai tato tautua i atunu e mamao i Australia o Amerika ia fa pe foi Hawaii i tutuila Amerika Sāmoa ia ma nisi tafal lalo langi le o maua o lo maua mai tato fa salonga malo fa malo atu ma fa manu atu tau sanga fou ia pe folinga mai o le asol nei le o ele wa fa taunu wai le tausanga fou a le malo tele meleke ia fa pe fo ia tatu na motu tua o ia tutuila ma manua ia fa talo fatu nei tu la le oli man wiel tausanga fou e manatu ia o nei lava so e pe ona ia maftanga tatu ainga finga soloa i mai le tu o lalolangi ma le tu o lalolangi ia o le fo i tu o le atunu ia ua mafuta fatasi ia ona o maftanga ia e taua taua tele maftanga ainga o ina e toe whamanatu ai le ngafa o le aina ia o mai fo i la tau o toe ulutai o le ainga e whata oto le ngafa ia ma wha malama le lei i whanau ia me se fo i nei au ngā tupulanga ia le tūlanga o le taua mo le nofo mafuta ma nofo whatasi o mene o ainga ia me se fo i o le feosi o sia i o ainga awa a ho ina tutupu ni whalawe ia iei lava le taitonunga o ina whato ai loa il tangata o si ainga. O le tangata o si ainga o le tangata le nai tupu lol whalawelawe ia te ia o na wa ai mailea ia ua tau whai sau uma ia o na au ainga ia whesoa soani ia te ia i whalawelawe. Ia ai a whaapea te tūtū ma mau sia e alu i mo whatasinga i reunion, family reunion, whaapea foi o ia o poama futanga pe tupu mai se maliu, tupu mai se whapoiponga, tupu mai se aso whanau o se whanau, ia al tau songa, ia ai whapea fo iniso le ainga, ai val auriei o e te le alu. Ia tasi fo ili nā whale tonu, e lelei lava lele alu i lunga o tua noa. Tua ngia le maalofia ma me tupu soi fuanga nei. Ai a whai olo iai pe ia te oele anganga le nā o le whaatūtunga tā e le mwhaina e alu, whamoe moe le ainga, ia ma le aunga tā, ia ma tūlanga foi leo le whaalolololo i le tango lima ma le mativa ia te oe se mana ia foi le toe silasila iai i le nei foi vai tau o le soifuanga ma le olanga leo tātou a mata le savalinga le asolona lua le nei ia o le nei tau sanga lua felosu ma le ono e le ia le tātou a mata ona tātou toe a ngai osi o tātou ainga ia o inae se ivanga nā ua e matuwa le loa matua e le silafia ina lava le wharawelawe lai tupu. Ia ona mawhaila ia lea ona iesesi ona whanoi mai leo o il tūlanga e pe ona il wharawelawe. A e pe o le nā tua lalo le tau sanga a mata ia toe tuli matai po fia le ta oto iai ia le taua ia mene o mawhtanga o tātou ainga. Ia a whaifoi ua mafuta e mana ia whautuanga le tātou litio ia mana ia e tu mamau e se tama nao ava malosi. Ia o tamana ia ele te tau ona iai taimi o tātou mawhtanga whale ainga e iai ale au vaenga fo i e fia le vaenga nai ele ngata ile sawalivali atu tono le mawhtanga mtaltala noa ia a o luatu ele na namo le ava malos ia ele talafea ngai mo na ita mamti na matua a ele ngata ile o se fata ita inga le mo a tātou whanau ia ele leo na tātou encourage tatu whanau e le mele o le ava male ava malosi pe a tangu fia le tangata a o le o mai luma malama lama whafsangai
ia awale whaapo mau popoino tūlanga o vaenga umol tatou o tatou ainga ma ia on tala mai le to ina pol lo matua o le o lo to tu o le ainga ia on tala mai lo le ngafo le ainga mala le wa wasola yo o mai lava yaso nei i tau ngatu pulanga le wo yai le ngatu pulanga le ya umale ma vaenga le tu fu e matasi o le na tu talinga mai le ngafa e tu talinga e le ini tustusinga ia ape o vai temi nei le wa maua mai whaftai foi o lea e tate wa ta maua mai e ta ita ia nei vaenga in social media ia mai se foi o tustusinga wa mwhaina tuulunga computers ia wa sefe uma leo na teule tu tonu ia mo meo diske ia mai se foi o USB memory card vaenga meo le teknolosi wei nei ia wasola te tango tu le apia to ina oka wa matua ena lau pepa o ma foi vai ane fa fonga le tunu tusi ele ngafa o man tusi e teule tonu le atu le apila na a ona tupu ni pefea e to e tata ele ainga wale o lo tupu fa msino mai fe o ele apil to ina fe le apila tu lomtua ya o tu langa uma fa pena taua ya bo ni so tupu langa le nevai tau ya la to te ma ele ngama manga fungafa la to te wina me taua ya ainga wala nga wat sofa isi tangata ya ngafo ainga ya mama waila ia leo le vai panoa ma faina sao atu i tonu ya ma pule sao walo i me tau na fai ai manuia fa saunga o fea lava ya telo ainga leo te maua no so li vali atu i umale ma pokala taiao wa nga ia tu tai il taulanga i Wellington ya sa ui atu i lunga le Oriental Parade ma nga ia tu Evans Bay luatu ya i vaenga tu matafanga tele le atunu oka wa fia e enjoy le foi le susuru mana yo le lama ma fana ya me se foi te tonu lo amata na ma fana swa vai swa sami ya wa ya le aunga mal fa malunga ya le lava la tolosi la ta vale ya telefone ai tamai te kolosi ane yuka alu itai ya tautona musu ane le fanau e awane i toyo le atoa i runga le awala ia pau me a ole mtafanga nofo ya mtafanga ai awane i toe tau fetuli runga le awala tele ia awaile loa lava o lefe adwa e tu tangata fasua va malanta vale ia ona faina ilo tatou ia na se famnatu netu la ole auli le fafiafianga le tatou le tio se fonga le mua se fu 20 minute ua te aideli tu la dua tatou fafiafianga mai le Nanai Brothers o le pese o le polonga. Mata malini ele
na mai na nai brothers male pese na ole polonga ia a o mana tunatunga la vol fai pese ia ave lo uola ia aonga ia malo fo ile tautua le nei aso le mamalo le tatu tunu fe lava o mau mai tatu fa salalonga ia malo tautua ia la tau fo o fai le nga senga o le auli e me se fo sa unia tu le to maftango le afiafi na tamam tina matua ia ele mafai au na fai titi le nga fa aftai ma le nga fa malo ia te auto la tautua fai pea a wale tautua ino na yo tatu tamama tua na yo tatu matua ia malo lava le on sai ele fai ngofie ia fo itai me lu itawina ita tau lu itau tatu le foi le ita male musua pe a fa pe o tinga ina ni fa ele fa pe le ita il te mamutina e foi le tanga tai fa la atu ia o la alo oi ma fo le ngata lo ma fo fa senga le leilo ma fo fa por kalamentu langa on tau maftanga ma se foi o fe au ma ia o le fa la atu foi o tama ia fa la atu foi fa nau ia mau pelto vai ma on sai ia ma fai foi ma vai lo soi fu ma loloina wa tau foi ona malo si o le o fai le kuka ma fai le telo nga luenga mo no tatu matua ia e fa talo fa foi na yo tatu tamam tina matua fe lava lo mau mai tatu fa al salolonga ia ele fai lava na ngalo utou mo pesenga ia e mai se lava o musika ia o ina lo avatu ai ia le vai malu yo to fo fina ngalo e fai e no to pese ma lue mai ia lo wao lue mai o ao ia ba fai e fo fa malo stino ia o tato ye pele ne vai tau le pula la ngoto le soifua ia ele fai na ngalo le tele o lo to tua ma le to ngaruenga ia ma le fatu ainga sa o to fai ia o fe ngai fo ia o to mal tau singo ainga le fo o mai le vai tau ia o swinga la vole o langa mal soi fonga tatou te iai ia ai malo le folau malo le on sai ia o lo fam fata lo fatu ia te auto uma fe la vole o mau mai ai ia tatou fa salalonga ia e talitonu lava ia o le nga mato musika te vave o musika fo ile fa gesingese ia o fatunga fo ine vai tau e se fo ile le alu foi o pese-pesenga le neo tātou yaso la ua motu le vai o le senga o i talofa Sāmoa ia vai temini a ese a foi pa o mai atama ia la taina atu tātou pese le nei ma le tap span ia o pese lava e whaafiafi a fai foi e mana ia le lue mai ai whaapeo au ia lue mai o au ma lue mai lo ia whaamingoi mai lo tino ina ia e sa ai i ma siva e mawai foi se ata ia ma se turanga le fie pe ia whaataro fatu ia i lato umalava i tono maota ia o lo tausia i o tatou matua ma tina matua ma lo foi fo mai e le tolo pulo ia te o fo mai o tono o fale mai o te tono o maota ma whala popotonga o lato o na tau ua ave i eile to mai ele atua o fo mai e na tau te mawhai on tong fitio tātou tangata ia malo lava whaafitai ia pe te le malama lava ringan Sāmoa ia alo o whaafonga pe lava le atua o lo avatu pe le mato wha malo ia te o tau ia e tusai malo tau ngā ruenga o lo whai pea i lea tausanga ma lea fo i aso ma le aso ia e malo lava le tawatai al tātou pesele nei ia mai i le tap span ia e whanofo file mu foi ia le nei awauri. Saulau kingi, ai si poloka e kako awala. Aia, waike, so le les kama ikangaka. Wa uma loka
awa sele ai walaba na ko sole ma ko waya fasila sila mafana wa kele mo kale ma ko awa sele ai wa wai wa ko so ka wi sami su se me ne so le ko ai na ko el bas sele ai walaba na ko sole ma ko waya fasila sila mafana wa kele mo kale ma ko awa sele ai wa wai wa ko so ka wi sami su se me ne so le ko ai na ko el bas ai lo na ke lo ai no kinga o ma i o la po e ma ai fa asima ile munga la le awala mo le ko ai ele na oi mai si ai fa ka nga no so mai i ile ma ko awala fa sima ai sama sama o ma moli e fa se la un bicare umi le awala ma le ko fale e lo mo fie o sa un ka ka ile u ma le ka ba fa pena le ne yo la o ko lo fai so se ka ngaka malia mai le mai ku o le apolo ka le ma ko awala awe sole pe mo i e o le kala ele ko sau lau king ai se polo ka le ka ko awala ai a wai ke sole le ska ma ka ngaka wa uma lo ka fia aka se polo ka le ka ko awala sele ai walaba na ko sole ma ko wai fasila sila ka fa na wai ke le mo polo ka le ma ko awala sele ai wa wai wa ko so ka wi sami su se me ne so le ko ai na ko el bas sele ai walaba na ko sole ma ko wai fasila sila ka fa na wai ke le mo polo ka le ma ko awala sele ai wa wai wa ko so ka wi sami su se me ne so le ko ai na ko el bas sole na ka ko le awala mo polo ka ila fa lo wa polo ka le me a ko e mai tafu na i fa ka to i fa pena America Israel ma Palestina wa polo ka le kwa oi ele ai si fa sawi aku mai la ile me sa o ke fo ile ma lo ai fa ngale ma ko awala e o sola i America awe sole pe mo i e o le kala ele ko sau lau kinge ai si polo ka le ka ko awala ai a wai ke sole le ska ma ka ngaka wa uma lo ka fia aka se polo ka le ka ko awala sele ai walaba na ko sole ma ko wai fasila sila ka fa na wai ke le mo polo ka le ma ko awala sele ai wa wai wa ko so ka wi sami su se me ne so le ko ai na ko el pas sele ai walaba na ko sole ma ko wai fasila sila ka fa na wai ke le mo polo ka le ma ko awala sele ai wa wai wa ko so ka wi sami su se me ne so le ko ai na ko el pas sele ai walaba na ko sole ma ko wai fasila sila ka fa na wai ke le mo polo ka le ma ko awala sele ai wa wai wa ko so ka wi sami su se me ne so le ko ai na ko el pas sele ai walaba na ko sole ma ko wai fasila sila ka fa na wai ke le mo polo ka le ma ko awala sele ai wa wai wa ko so ka wi sami su se me ne so le ko ai na ko el pas sele ai walaba na ko sole ma ko wai fasila sila ka fa na wai ke le mo polo ka le ma ko awala sele ai wa wai wa ko so ka wi sami su se me ne so le ko ai na ko el pas Sāmoa Te fia te sosoani atu le rusa pae pae mo tō tina A tonu e ane ane nā ma mea e mamai pua pua ngā Ka tano atu ke ai le tamano o ia lava na te rawe a ina Awa o ia lava na wheta lai mai o e mawhati ai nā o mai O a uma mai mano lo umai Ai tasi o le mea na o langa wheta lai
tua tua moni e le pine una o tau malosi. Sāmoa e o lau ke sele na ia whai mamai la au au la. O e o mamai i whale mai whaapea maaina. Poru sa mai i manunoa pori matutu i la mamanua. E le mawhaanga loina o tō i le nei a sia sia. Na talo atu te ai le tama. Oia la mana te la de aina. Oa oia la mana feta lai mai. Oe mawhati aina o mai. Oa una me malolo o mai. E tasi o le mea na o la na feta lai. Pea o tō whātua tua moni. E le pine o na whāfo ina lo o tō malosi. Ma'apetai te nei ani i fōma I le malu e ma le punoa I le malu e ma fita Sala tau whaia Tapo e o lau te serena ia whai mawai na au au O e o mamai I wale mai whakea mai Samai I manunoa kori matutuina mamanua E la whanga loina o tu Nei a sia sia Katamo atu kei le tama O ia la mana te la mea ina Awa o ia la mana te talai mai O e mawhati aina o mai O a una mana lolo o mai E tasi o le mea na o la na fita mai Pea o tō whātua tua moni E le pine o na o tō malosi Tatano atu pea I le tama O ia la mana te la mea ina Awa o ia la mana fita lai mai O e mawhati aina o mai O a una mai malolo o mai E tasi o le mea na o la na fita lai Pea o tō whātua tua moni E le pine o na o tō malosi Le rosa pai pai ele nā mani tātou pespesenga nā o le asia singa I maota ngase. Ya, mana ia fo ina I whātunga tuai le nā mai tama le rosa pai pai. I think pei au no fuari. Le rosa pai pai ia mai no fuari ia wa fo ia tātou pespesenga ole nei fo ia wa huli. Ya, leo tātou sawel valiatu tātou taimi I wato e luas fulfa minute ona tā lea ole I tūlai tolu. Ya olo fa solo tu pe tātou pespesenga su filoi ya walawa le fa fiafina ya mal tautuina o tātou tunu nei ta faunga le nei aso va vai tu foi le uso ya tasi ma lona wainga o le foi ta fa mai ya inisi foi vaenga pe pe ona ya ta o fu fa le ainga o aso malolo ya ai manatua o aso fa pe nei tātou Sāmoa ya e to manatua foi ia I vai taimi foi o talavou tātou o mātutua. Ia o mawhitanga ma tāwhaonga tama matene. Ia e whai atu le malai, whai mai anga I lisi tu, whai atu le malai, whai atu I lisi tu, ia o mai foi ia wala tu I lisi nu, e whapena lawa. Whea sia ima amata na whai ia tala ma mafuta, wha masani ma. Ia wa waso lai le in telefoni. Ia pesa whea vea I tusi lau pepa. A waso la nei. Ia o whaingofia na whailoa ia whai mai lau telefoni mai lau telefoni se wala ua tuai ia leo na o le alu na o le alu la voltene ia vai whaasanga tula tama le Facebook tali message
ia wa sa pala ai tau tala e mtala no ye ale o so vatu no messenger fa mai ia na tele ai no ofie fa yatu tele no ofie fa yatu ia ai pala ai lo taloto ia le mele o le tate mana o ai ia on fa pena la valia ia fuanga val tangata la vaia le nei aso ia tal sia o fa nga solo per tu lango ye ia la singa fuanga a o lo manuia me uma fai fia a fai fo yo lo maua tatou le fa no noa ia tatou fa moi pe tapa au li lange mau el mafana o tatou ia o nei vai tau ia o le lava o lo wanga atu tatou tunu ia somalolo ia me se foi ia o aso fia pe on tatou fa na tuinai ia le tau nu mai foi o le nei foi tau sanga fo le lua afe lua sfuma leon ia a o le lava ia upo le tunu e ma e fa ia so fa pe nei tau matelete pe tu man ya e lono winga o le lava tatou te tau mate po ne ani me le le tu tupu lua fe lua suma leono ya wa fo ini fa fita audio le afia ngai mata tou ile lua se lau le lua fe lua suma leono ya a ole fautuanga lava ia mal tu alalo le lava no tatou ta pena I so se taimi o a lava ta pena lo ta pena nga tala fe ngai ma oe I lou soifua maloloina ya me se foi o lou soifua maleolanga o so uma ta pena pe tatou o le ale me tupu mai ala o mau fetuna ina I tatou ia inisio me tau na anga iai ia wal sa le mu a wale no fo manuia ia mai se foi le ngata le manuia o le ainga tina mal fanau e manuia I foi ma fala poptonga au e kalesia ia male tulang fo le tatou no fo fe o ia I ma fe fa soai ia ma tatou no fo fe al fani pe on fetala Yesu ia e famel pese le powerhouse pei o se la me pe susulu ia e foi tu mai au tatou longona ia fatalo fatu ia tango va e sua o lo ma futa mai ia il tatou tu malo tele Australia Brisbane Ai ole rosa tutasi sai le maunga o arasi Lua ua fai mo sei fai foi mau avei E o se la me pasulu e ai le nganga A o se rosa fua matala ua sa
sala Io mataua o timunga Mai le langi Ua fa pena loa lofa Nau ta ia oe hani Matala uasa sala Eyo mataua o timunga mai le langi Ua fa pena loa lofa Una ta ia oe Fa pena loa lofa Una ta ia oe hani Daro beselena mai le powerhouse mai ia mal tape ia Australia ile foi beselena ia awala wa foi fa fianga sui filoi o le auria o ngatul tatu tunu ia e ta faunga foi mal famna tuino le ia somarolo ia ai fai mai tama lea o pesa ili maleota fai mai se le ai ele ai sa mama le ai sa mama o ia nei taimi o le lava o te fellow right o das ia maluia fa sa so ngal dato tunu nei foi tu la le taia le ori ina ua mato fa tautu atu ile tatu ofisa tu tonu i Wellington ile aio polua. Uai ule po wa umale siba Ile pese muri muri ka ove fusima wita Moso mai ilo utalina
Taro pese pesenga sui fefiloi le nei foi a uri o le aso lua le nei o le tātou fōlaunga ina ia tātou pai mai i le nei aso mātango fie o le tātou fōlaunga tau a mata o le lua afe lua sifuma leono ia malo lava le malanga malo le fia le nei aso e manatu ia o le lava e vava ai atu tātou official whekaso loa i o tāwale pasi atu itai, pasi mai, pasi atu, pasi mai ia e loa ai ia o leo a mata o na whioa i solo le tātou atunu ia e le ngata o whaataunga ia me se foi o lātou foi leo tā whaonga ia o aso foi o le whiase sia i tutonu ainga asi atu le ainga ia o le mea tāua ma le mea sili o na tāua le niva i tāua le whiase sia i ia o le tutu atu o le malo ia le tutu atu ma le o le o fatu a vela mai tau maftanga ia wa inai lo ai tali malo le tato tunu ia o le mo le tali malo le nana udo to ati tonu ava ai le lau mata fia fa mai oi se wa leva no ta fia va ai atu o to mai tato ta fa mai eva to te no fo ai o yo ia e mulinga la le taunu mai o le kuka ia me tamaftanga a wata lava i lau fonga fia ma le faalinga mai ia o le faafelo inga o le ulfale atu ia a fai fo i ia alu atu ia le lua felo sfunu lima ma o tato winga fa ia ai manaia o na tato lau mata fia ia e tali sa paia le o atu o nei ia o aso fo i faalele iai lisi uso o lesi foi tua fafine ma lesi tua fafine lesi tua ngane ma tua fafine a fai wa leva na vale le foi le wa o leva na fai le vao tātou i lata usanga ia tua na ia tu lua fe lua lima o le foi nu mela le soangia ia awa fotua i mai lua fe lua ono mau e tātou le nofo fe alfani e le tau tuli po ese o ese pau o le tūlanga foi lea a fa fonga tu o e la ititi ia pe sa o a pe se tama matua po tene matua ia sa vali oe failo tiute o oe la titi ia e te alu e le fa pe fato ese a lo walu foi le fa ia malia ia lo fina ngalo o a foi ni a upu mania la fonga mania wanga o so ona fai ia so ona fai ia tatu fa nau ia wa fai nei lo fina ngalo ia le na ia o a foi ni o manatu na fai atu email tatu ainga o so sopo o so fai le varia ia te atu na tau sanga e sa wia le o monta pena tamiti male tina tamiti mal fa nau ia le papakiwe tato no foi ma tato tata no fa savili ia mana ia le malu nei uri ia fa o mai ale o nei mea o foi le alu lua felu ono ia ma vatu ia le na avenga tele ia male mau ase ma aftanga ia mas felo inga me nei ainga pesele nei mana e voi tu lunga sisiva fia pati ia tu su a e lungo le pou po fe lava awane inga wino fo awane yoso lungo le laulau ai inga le laulau ai e ai le se me fe tam tanga la inga tato pese vivi inga se mato nu sa tau se vai Piano